Saudara pendengar, saudara pendengar, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita yang berjudul Dendam Anak Haram. Cerita ini disutradarai oleh grup Lenong Sinar Terang. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita Dendam Anak Haram. Selamat menyaksikan. Arjun sebutannya, hutan rimba tempat tinggalnya. Gede ambek si Arjun anaknya. Gede ambek. Kenapa lo? Nih dia nih tukang keromong nih. Gua bilang gede ambek kenapa ketawa ketiwi lo? Nih dia nih. Waduh bener lo jagoan. Gua jagoan lo nggak tahu gua. Emang. Gua keluar dari rumah gua pelatat plotot ngeliatin gua lo. Emang gua pacar lo? Oh. Jangan ngikutin kalau gua ngomong. Aku. Gua gamparin pindah agama lo. Gampar pindah agama. Siapa namanya lo dia dok? Hah? Dia siapa namanya? Dia. Iya. Dulu kuli. Oh dulu kuli. Iya. Iya namanya siapa? Dia kepala kuli. Iya. Oh kepala kuli. Rahmat. Oh namanya Rahmat. Iya. Kemarin katanya si tamat lu. Jangan ngeliatin gua apa yang ujung nanti. Ngapain ngasih perut lu? Kebal kebal. Emang gua apaan dikasih perut lu? Emang gua jablay. Gua pasukin lu dok golok gua dok. Iya, waduh. Bahaya nih golok. Bahaya. Kalau bisa gua keluarin bisa kemana-mana dok. Bener. Gua pasukin lu dok. Iya. Waduh. Untung kagak bahaya nih dok. Waduh. Gua lupa dok. Gua baru ingat. Oh iya iya. Kenapa? Golok gua ada namanya. Oh, ada namanya. Ada namanya. Kalau kagak gua sebut namanya nih golok kagak bakal mau masuk dok. Oh, begitu ya. Pengen tahu namanya siapa golok gua? Siapa namanya? Namanya gua kasih nama si Jablay. Jablay. Jablay dok. Balon mainannya. Jablay masuk ya. Waduh, iya benar juga. Lah, masuk apa kata gua? Iya. Si Jablay. Kalau tukang promo mah dongdot dia. Pusing, Dok, kepala gua, Dok. Kan jagoan pusing. Pusing, gua juga bisa pusing kepala gua. Nah, kenapa begitu? Mikirin calon mertua gua. Yang punya calon mertua? Punya gua calon mertua orang Jawa, Dok. Oh, tukang bakso ya? Si Sukma itu mah bego. Dia setiap pulang kondangan ngomongin gua, Dok. Ngomongin baik mah ya nggak apa-apa. Pulang kondangan ngomongin gua. Ngomongin apa emang? Dia ngomongnya mah begini, Dok. Gimana? Nyomoro sudi dengan uang perempuan. Maning maning mon. Maning maning mon. Waduh. Iya. Waduh. Benar. Udah dikira gua biduan kali mah. Bawaan golok tuh si Jablay. Bawaan golok gua si Jablay. Jadi ikut-ikutan kayak Jablay gua, Dok. Iya, yang dikatakan si Arjun, jago, rampok, begal, perkosa, udah menjadi pekerjaan. Ini belum tengok pandai kawan mukir pendapat selagu-lagu. Cukup rasa Arjun tes pendapat tidak kurang suatu. Baik, semper pandai kawan. Limbak tuh, limbak. Jangan serius. Gua tahu pikiran gua lagi bimbang hari ini. Kalau nggak melang-melang, ngeliatin gua loh. No, siapa no? Yang kayak ayam makan karet ke cenderung kayak itu. Siapa tuh? Bang Joni. John. Kayak makan karet ayam cenderung aja loh. Ngeliatin gua loh. Kang Kromong lagi ya. Kepiting menyapit kerang-kerang dicapit di lubang batu, ambil lumpang di tengah muara. Anjing keren. Berangkat ke sarang tengok rumah tangganya. Ini malam sobat pasang kuping biar terang. Saya numpang bicara, kalau ada salah tukang panggung nih bilangin besok. Kabarin orang semuanya. PA juga. Siapa nih? Oh, lagi nganterin bocahnya mau pipis. Maceplek tersebut anak dari hutan rimba gegobrok tersebut rampok begal Maceplek punya pekerjaan tukang bobok, tukang bunuh, tukang dari segala tukang. Tukang es, tukang cincau, tukang ikan lauk, lain tukang dari segala tukang. Ngaku ya? Lah iya. Yang namanya Maceplek pikiran lagi bimbang nih hari. Sebelum Maceplek berangkat samper pimpinan Bang Bose tunggu pandekawan si Arjun namanya. Mau coba uji pendapat kendor bumi, lempar kepelan bagaimana mestinya. Cukup sekedar buka langkah. Ini hari tunggu pandai kawan siapa yang sampai. Anjing. Yakin. Sampai di rumah si Ceplek. Lek, keluar lo. Jangan itu aku. Gua sampai. bacok mah. Jadi Masukin golek lo. Jago sama golok juga takut. Jun, Apa lo? Gua sampai lo. Sampai gua. Gua kira siapa lo? Kawan lo. Untung lu nyaut. Nggak nyaut putus ceker lo. Banyak pikiran amat kayaknya lo. Bawa bini lo. Bawa bini. Itu si Rukiah. Aja. Ucapin dulu dari kawan kita. Ucapin dan diem aja lu PA. Bukannya kawan. Itu Pak Hajat. Oh Bapak Hajat. Bapak saja Samin. Ya dia mah kawan sama gua. Nonton lagi Bulana Bunjong. Udah pada siapin? Nonton lagi Bang Jimmy Gunawan. Ya udah pada nyiapin. Lu sebutin aja atuh orang mari pagi. Buset dia ngabsen ke anak sekolah. Ucapin makasih. Ucapin terima kasih buat Bapak Saiful Hajat tuh. Iya, biar barokah pestanya. Biar barokah, biar banyak rezekinya. Biar sehat. Amin. Biar habis pesta bebelian. Amin. Bebelian apa lu? Apa aja yang dibeli. Mau terasi, mau garam, yang penting dibeli. Minta-minta mah pembelian tanah, motor yang pantatnya gede. Motor yang pantatnya gede? Itu yang boleh gede itu. Motor apa itu? Motor apa lu? Oh, Mac apa? Yeah. Nmax. Gua mau bacanya di belakang doang, Mac. Mac lu. No, bini lu no. Itu bini lu bukan? Lah, gua mau nggak ngaku. Kata gua itu bini lu si Rokia. Siapa namanya? Rokia. Oh, Rokia. Iya, biasanya dia mau pipis di depan. Belum pengen kencing. Ntar kalau udah pengen kencing baru di depan. Gua udah ngeri aja pugu kalau ada dia. Kemarin bobo sih ini. Kata dia pas begitu. Aduh, dia udah nggak tahan. Coba lihat itu depan ada yang basah kagak itu? Pak Jago. Ya. Ada yang marah tuh di dalam. Siapa yang marah? Juru tulis Acip. Emang dia mantannya si Acip? Cip. Emang si Rukia mantan lu, Cip? Hai? Katanya kebayang-bayang sama kumisnya. Si Acip orang keder, orang PA. No, lihat no. Anteng dia mau makan. Anteng. Coba lu, kagak bisa diem lu mah. Makanya kalau punya bini yang kayak gitu anteng. Oh, kalau punya bini kayak dia. Kayak dia. Emang kenapa? Anteng sama kalau diajak nonton lenong deprok di depan. Deprok iya. Anteng jajan kagak, ngerokok kagak, minum es kagak. Iya, ngambilin cuma. Yang ada air dibuangin di depan panggung sama dia. Seneng dia mana hidupnya nggak kayak lu. John. Iya. Yang namanya kita seorang jawara. Betul. Lu tahu pekerjaan kita begal rampok. Hah? Iya. Memperkosa. Benar. Gitu. Berapa banyak yang kita udah perkosa menjadi korban kita? Udah nggak kehitung. Nggak kehitung. Betul. Lu doang, gua mah enggak. Tenang gua. Ya sekarang begini, Jun. Iya. Datang ke rumah tangga gua bentangin, bicara apa adanya di dalam hati lu, kekurangan lu, kebesaran lu. Oh, jadi lu mau tahu? Ceritain di depan gua. Ini begini, Play. Ya. Maksud tujuan gua datang ke rumah tangga lu. Iya. Gua mau minta pendapat sama lu nih malam. Pendapat apa? Bagaimana biar nih malam kita keluar, kita bisa dapet duit. Soalnya kantong gua udah pada kosong. Jadi masalah lu datang ke rumah tangga gua cuma duit. Kekeluhan gua di duit. Duit kekeluhan lu. Benar. Gua tahu lu. Iya. Makanya lu datang ke rumah tangga gua kekeluhan duit. Ini hari apa? Hari Sabtu. Besok Minggu. Besok Minggu. Senin udah wayah bini lu bayar yayasan. Bayar apa? Yayasan. Bini. Lah makanya lu datang ke rumah gua kekeluhan lu duit. Iya. Ya masalahnya bini lu tuh rakus. Senin, Rebo, Selasa sampai ke Kemis diambil. Iya juga, benar juga ya. Emang duit bini lu pakai apa itu ngambil yayasan? Oh, pakai daun kali kata dia mah. PA lu. Lu emang bini lu kagak sekolah? Bini gua sekolah. Sama sekolahnya ngerumung. Kan sekolah ngerumung. Atau ngerumung sama ibu-ibu. Setiap balik, setiap lapak ngerumung. Rebo pindah di Ibu Ono. Senin pindah di Ibu Anu. Apa pindah aja sekolah? Sekolahnya bergilir bini gua mah. Bawa bukunya kecil. Oh, bawa bukunya kecil. Kecil sekolahnya pakai berjanji. Sekolah apa pakai berjanji? Ya, sekolah milenium zaman sekarang. Bagaimana dia berjanji? Kalau nggak berjanji nggak cair. Oh, kalau nggak berjanji nggak cair. Nah, iya sekolahan sekarang mah. Apalagi suaminya nggak tanda tangan nggak cair. Oh, kalau suaminya nggak tanda tangan nggak cair. Nggak bakal cair. Salah satu temennya nggak datang nggak cair. Temennya nggak datang aja nggak cair. Nombokin mulu jigo tiap hari. Aduh, sengsara sama temen itu. Lempok pada tertawa, orang mari mah nggak ada. Ada kok. Banyak. Hah? Banyak. Banyak kok. Ah, kagak. Ah, bohong nih Mpok nih, di kampung ini mah nggak ada yayasannya Po ya. Yang ada MBK. Iya sama kok di kampung saya sama. Kampung Buok. Nih bini dia nih. Sama bini lu juga berteman sama bini gua. Paling rakus Po. Waduh, bininya mending bener Po, bibirnya retak. Hilang. Ngambil yayasannya deres. Kata gua, bini begitu masih dipiara lo. Kemarin gua sampai ke rumah lo. Oh, kemarin lo sampai? Lo nggak ada. Kemana lo? Oh iya, gua lagi pergi kemarin. Tinggal bini lo. Gua ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam Po. Waalaikumsalam. Ada bini gua tuh. Kata bini lo. Iya, ada retak. Ya orang bini lo mau bibirnya retak nggak nyambung. Gua nanya, Po. Arjun mana? Nah, di belakang lagi ngempalin bebek. Ngempalin apa lo? Kalau kata orang yang normal, lo di belakang lagi ngempanin bebek. Kalau kata bini gua? Ya orang nggak rata bibirnya bebek. Lo lagi di belakang ngempanin bebek. Terus? Gua tanya. Iya. Kok? Ngomong-ngomong lama udah berumah tangga sama Arjun. Udah 12 tahun bang. Punya anak berapa Pok? Punya anak dua saya katanya. Dua tuh. Dua. Yang satu lulus kelas 6. Yang satu umur 2 tahun setengah baru sapian, baru bisa ngentot. Baru bisa apa kata lu? Yang satu di lulus kelas 6. Iya benar, emang gua punya. Benar kan? Benar. Yang satu sapian tuh umur 2 tahun setengah baru bisa ngentot. Ngentot, ngentot. Kata bini lu ngentot. Tadi bebek. Ini apa itu ya? Kata orang benar, orang normal noh baru 2 tahun setengah baru bisa ngesot. Bisa ngesot. Kalau orang normal. Kalau orang normal berhubung bini lu nggak rata, retak bibirnya. Retak, ya. Jadi baru bisa ngesot. Paham? Iya udah paham. Udah, bini begitu mah jual habak noh ke si Wira noh. Cok, bini gua nggak ada yang benar, ini satu kagak bener lagi. Udah sekarang mana Jun? Iya bagaimana? Kalau memang kekeluhan lu, iya, masalah uang hari ini. Benar. Gua curiga Jun, gua lagi ngomong mata lu burak-birik ke sono. Enggak, gua lagi pelatat, ah, lagi ngeliatin si Rukiah lu. Ini. Sekarang beda Jun. Iya. Kalau emang kekeluhan lu masalah duit. Benar. Gua nggak bisa ngebentangin. Oh, maksud lu? Bisa kita cari uang berdua. Iya. Tanpa sepengetahuan Bang Bosek. Betul. Tapi kan kita seorang anak buah. Bang Bosek pimpinan kita. Kalau terjadi apa-apa kepada kita, apa yang terjadi? Malu Bang. Malu Bang Bosek. Sekarang jangan lama di rumah tangga gua. Oh, kita berangkat ke rumah Bang Bosek. Berangkat ke tempat Bang Bosek. Ayo dah. Ayo. Baru bisa ngetot. Berangkat. Oh, yang tempelan. Siapa yang ngomongin gua itu, Dok? Baru keluar ngomong begitu. Siapa? Itu orang pada ngomongin gua. Ngomongin apa emang? Dia bilang. Iya. Siapa tuh baru keluar mukanya kayak setan? Sembarangan. Sembarangan aja. Si Bose lah mukanya kayak setan. Si Bose dibilang mukanya kayak setan. Setan kayak muka si Bose. Gua kepret lu sampai ke kampung Melayu lo. Waduh, lumayan gak berobos. Gua ganteng begini. Ganteng. Gua ganteng begini kayak bintang film India. Aduh. Amitabh Bachchan. Amitabh Bachchan. Gua dibilang jelek. Si Rocky aja demen sama gua. Perang dulu macet. Gimana aja gua di rawa lele, ada di rawa lele. Mana telanjang melulu lagi. Dulu mah tuh udah ada kali kan di depan di rawa lele. Iya. Gua pandiin aja, gua keramasin. Dekat rumah Joun. Kata gua ini anak masih lempuk juga ini, demplon juga ini. Gua keramasin, gua beli sampo 1000. Gua keramasin ini kali. Gua tekan aja udah. Rokia, lu jangan cemburu sama gua. Dibuka kartu. Iya, gua jadi buka, jadi malu gua. Ini ya, orang banyak ini, Dok. Banyak nonton Leno. Ada ini janda, ada janda. Ada. Ada. Yang perawan ada perawan. Ada. Ada. Paling banyak. Yang nenek-nenek ada nenek. Oh, lebih banyak lagi. Nenek-nenek ada. Ada. Gua nggak suka sama perawan sama janda. Gua mah sukanya sama nenek-nenek gua mah. Orang-orang juga sama janda, apalagi perawan. Ini mah sama nenek-nenek. Ping diincer nenek-nenek. Bini gua 12 nenek-nenek lu. Lu belum tahu aja lu legitnya sedotannya nenek-nenek lu. Emang nenek-nenek ada sedotannya? Ada sedotannya. Bagaimana? Kalau ditekan ngelapot, dicabut ngikutin. Mulur ya. Kayak dodol ceduk. Kayak dodol ceduk, lu tahu dodol ceduk lu. Nih, orang Ciledug nih. Ini? Iya. Cemburu sama gua melulu. Serokia kalau lu bawa-bawa dong. Orang udah 4 bulan nggak tanggung jawab lagi. Yo boy. Boseh namanya hutan rimba tempat tinggalnya. Perbuatan si Boseh, begal, rampok, perkosa nih buatannya. Baik ini hari, sebelum kawan sampai, kir pendapat bagaimana mesti. Tunggu kawan siapa yang sampai. Bagus jentitan lo itu. Apa? Itu barusan lo jago ngentit begitu. Lah emang kenapa? Buset, dengan malu-maluin temen aja lo. Emang jalan gua kenapa ada yang salah? Emang jalan gua? Gua mau nanya dah, emang malu bekas cokek? Baru nanya ke situ-situ. Kemarin gua dapat kabar malu bekas cokek sewan. Cokek Cingwani. Aduh, Cingwani mana lo? Ono Kampung Gusti. Lah Lah itu jalan jago pakai ngentit begitu kayak bebek versi. Lah emang kenapa? Lo pasang dada tegak. Jalan aja permasalahin lo. Nih udah sampai. Mana? Tuh rumahnya Bang Bose. Ini rumah Bang Bose. Jelek amat rumahnya. Lah bagus-bagus amat yang namanya di hutan. Iya juga ya. Ini pimpinan tinggal pimpinan. Pimpinan tinggal pimpinan. Kalau misal kata keluar, nih kita sekedar menghormatinya, pukul. Oh, kita sekedar menghormati. Waduh. Sampai kayak 2-3 aja. Ngantri. Ai, sepatu, sepatu, sepatu. Ai, siapa itu? Siapa itu? Ini tamu baru matanya sipit. Masuk mata ngantuk pengen ngopi. Tetangga dong. Oh, tetangga ya. Balas pantun biasa. Iya. Memang tetangga gua nih keadaannya lagi senewen dong. Oh. Gua tunggu kawan gua. Iya. Belum pada sampai. Si Arjun, si Geprek, kawan gua tuh. Benar. Paling setia sama gua. Iya dia. Si Geprek, lu kenal si Geprek? Iya. Preman dok. Waduh. Di hutan rimba nih. Benar. Gua lagi tungguin dari sore belum pada sampai. Gua sewot aja. Iya. Yang namanya si Arjun. Iya. Tuh si Arjun. Kenapa tuh? Setia. Benar. Lebih setia lagi si Geprek. Anak buah. Karena merasa gua bantu. Iya. Waktu dia pengen kawin di Kerawang. Dibantu. Gua bantu. Iya. Yang namanya gua pimpinan. Iya. Bang Bose, saya mau kawin. Iya. Perawan. Iya. Gua kasih duit. Waduh. 5 juta. Waduh. Kurang Bang Bose, gua tambahin lagi 10 juta. Waduh, 15 juta. Gua pimpinan. Iya. Jangan sampai malu. Wah. Prek, bawa kemari bini lo, gua pengen kenal. Iya. Dibawa sama gua. Cakep, rambutnya dibiri-biri bonding. Oh, ceplek. Ceplek. Iya. Pakai sepatunya pantopel. Begitu dihadapin sama gua, tetenya kayak pendaringan. Dibacain. Orang belum ngomong dok dianya, iya. Tetenya udah ungat-ungat. Kayak kalau kayak orang kalau ngomong, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ilok. Tuh si Keplek tuh. Iya. Yang orang sono Kerawang. Orang Kerawang. Ini kalau kau sampai nih orang gua badik nih bener-bener nih. Nyelotin aja gua. Waduh, pimpinan gede Jun. Apanya yang gede? Apanya yang gede? Gede bohongnya. Kan gede bohong lu. Sembarangan kata dia gua kawin di Kerawang, dia yang ngawinin dikasih 5 juta. Bah kentut. Lah emang bohong? Bohong. Lah itu tadi barusan dia ngomong. Tuh. Bagaimana nggak bohongnya? Orang anak gua sakit aja BAB. Gua datang ke rumah dia cuman diberiin super tetra. Super tetra. Kapan BAB ke super tetra? Iya, super tetra 2 biji 4.000 sama anak gua korengan. Pelit amat pimpinan. Pelit gede bohongnya Demak. Oh, dia gede bohong. Siapa? Hah? Kalau berani masuk. Jangan kurang ajar. Gua lagi emosi nih. Kawan gua belum pada sampai. Iya. Si Arjun, si Geprek. Udah sewot aja. Itu Arjun. No, suruh dia no. Mana duduknya bekangkang lagi soki. Ntar kalau ada si Kepe, gua kasih si Kepe dia. Duduk Belaga itu. Belaga ngomong mau ngomelin kita matanya meno ke sono aja no. Gitu. Langsung yang ngawasin aja tuh. Weh, lu tutupin. Atau sembako lu kelihatan semua itu. Atau bagaimana lu, bagaimana yang di rumah gua itu. Si Kepe juga nih. Bukan begitu Jun. Gua nggak liatin sayang. Gua liatin ngejeblek. Ini pimpinan tinggal pimpinan. Lu kagak berani emang? Lu kagak berani? Oh, yang berani yang belakangan. Wah, yang begini yang bego bener. Lu diemin situ dah. Assalamualaikum bang. Salam. Woi, setan! Masuk rumah tangga gua tanpa permisi. Lu mau kenal si bos ini? Setan bener. Cendeluk aja tuh. Masuk rumah gua. Kalau ngeliat si Rokia mah udah dipelototin sama Rokia. Apaan lu? Gua duduk ngomel-ngomel lu. Sopan santun ramah tamah kepada gua. Ini rumah gua tahu. Peduli amat gua. Mau rumah lu kek, mau rumah bapak moyang lu kek. Setan bener lu. Lu setan. Dasar manusia jadi-jadian lu. Gua lu bilang manusia jadi-jadian. Dibilang setan nggak mau, manusia jadi-jadian nggak mau lu. Masuk rumah gua tanpa permisi, bangku gua lu dudukin. Lu bilang apa tadi? Manusia jadi-jadian. Itu kan bapak lu. Itu. Lah kalau bikin siang malam, nggak ngurus hari, nggak ngurus malam siang. Bapak lu. Mana? Itu. Kenapa bapak? Ayo. Apa muka udah kangkap bentuk begitu? Gua bilang jangan ngilu-ngilu. Apaan lu? Gua suruh sekolah, gua suruh ngaji. Ngikut ke lenong. Mau sekolah apa gua malam-malam PA? Ih. Gua bangka bego nih. Tolol lu. Mati nggak mau lu. Lah gua lu tolol-tololin. Jangan, nggak boleh. Emang kenapa? Baca istighfar dulu. Istighfar bego. Di. Si Muji udah mati. Anak, kalau mah duit mah suruh nuntut ilmu yang bener. Tuh, bener orang tua tuh. Suruh sholat, ngaji, ibadah yang benar. Kan semua juga ada waktunya. Lalu jam segini mau sholat apa gua? Ya gua sholat sendirian ke orang PA. Bu, nih Bu, jangan seperti dia punya anak mah Bu nih. Gua juga gak mau punya bapak kayak lu. Ini Bu, akibat bikinnya malam takbiran nih. Orang-orang pada takbir, saya mamanya ungu ungu. Senewan jadinya Bu. Najis gua ngeliat muka dia. Lah gua lu najis-najisin. Pagi-pagi kebingungan. Kenapa bingungnya? Kata dia, ini gua ke Lenong berangkat naik apa kata dia. Lah kata gua tenang aja, ada anakmu yang ganteng. Waduh. Bukan begitu. Kalau begitu mah bagus dong. Bela sama orang tua. Nggak usah kebingungan kata gua, berangkat naik apa? Lu anter. Gua anterin sama warga rame-rame pakai kurung bata. Sial bener. Atau orang menganterin orang tua, hormat sama orang tua, sayang sama orang tua, pakai motor, pakai mobil yang mereknya Tesari. Apa Tesari? Terios? Iya Terios. Tesari. Iya lu ngiringin nganterin bapak diiring sama orang dipakai kurung batang bacanya la ilaha illallah, la ilaha illallah, sampai dikober, dipendem. Biarin hidup buat nyusahin dong, buat apa dia? Lah gua nyusahin. Nyusahin. Lu yang nyusahin. Lu susah sekolah dikasih duit 10.000 habis bangku dilempar-lemparin. Tenang, tenang. Dari kok, dari. Hari ini Lenong, bapak sama anak pada perang. Woi, bego, woi PA remjada, sialan. Gua dikasih duit 10.000 cukup apa? PA bensin aja coba 12.000 sekarang. Diam diomelin mah. Tenekuk aja. Mati nggak mau lu. Nih yang begini nih nyusahin orang doang nih. Dan biar mati nih orang. Nggak, gua mau kalau dia mati nih, Lenong nggak, jangan dilanjutin udah. Lalu ngomong-ngomong mulu. Atau terserah gua mulut-mulut gua. Ki, mau gua ngomong apa kek? Buset lah, anak sama bapak mau kayak gua-guain. Lebaran mau cium tangan mau gua hidup cuma bobo. Gua mah lebaran asal syarat aja. Iya. Lebaran kan buat maaf-maafan ya, gua mah asal syarat aja udah. Oh, bapak ngapin azun apa? Kadanan lu lebaran cuci kaki gua apa lu? Lu cuci kaki mah. Ya apa salah lu? Lu cuci kaki bapak lu. Lah orang dosanya banyakan dia. Anak anjing. Bukan anak, Bun. Anak wajar yang namanya cuci kaki orang tua minta hampura. Biarin yang begini besok gua coret dari kakak lu. Waduh. Waduh, gua mau dicoret dari kakak. Tuh, makanya Bu, anak mah jangan suruh manja. Tuh begini nyelongcong sama orang tua tuh. Suruh ngaji biar pinter. Pacarnya banyak dong. Pacar banyak lu. Arju P3 di sekolahan. Sekolah pacaran. Gua udah najis mukanya jelek. Bapak lu. Lu aja najis. Gua yang ketemu setiap hari males gua. Nih, masukin dong. Gara-gara teman masih keplek kata kamu nih. Si kepet tuh, yang bininya tetenya gede. Nu kayak pendaringan. Dibacain. Orang sini dia tuh, cakep-cakep kan orang sini kan? Iya. Tapi kutang tetenya nomornya 27. Iya. Kalau dia mah 48. Jengkel kok. No sekalian no korong boni bangke tete bini gua. No. Emang bini gua kolong kopek. Mana pakai baju longgar mulu, kutang tete longgar, mana nyeplos, pada baju tetenya pada hitam. Ini curiga nih. Curiga lah, gua lakinya aja nggak tahu pentil tete bini gua hitam. Masa dia tahu? Lah dia tahu. Wah, jangan. Padahal mah iya Jun. Gua marah Jun. Sakit hati. Dibilang bini gua tetenya gede. Padahal iya. Lu diam. Tunggu di depan. Iya. Jangan kemana-mana. Mau kemana kalau emang belum habis? Iya bener juga. Pinter nih anak. Salam. Bego, golok aja takut, sundul. Si Kepe. Masuk. Gua kira siapa lu? Iya kawan abang. Besok-besok lu jangan begitu. Gimana bang? Jangan bikin gua sakit hati. Lah, sakit hatinya gimana bang? Kan gua yang malu sama bini lu. Eh? Kerjaan yang bener. Kita aturan kerja-kerja. Iya. Aturan bawa bini. Iya. Tapi lu jangan bawa-bawa bini lu di Sirokia. Lu sih, gua bilang jangan ngilu. Udah gini nih buat temuhan. Atau gua teh bagaimana berhidang sama bini lu di rumah? Sirokia bang, saya udah 3 bulan kata dia. Kata dia? Iya. Kata si Rokia? Iya. Ay, ngono, tuh ketawa dia tuh. Emang udah bulan, oi Rokia udah bulan berapa hamilnya? Girang banget ketemu malu. Ketemu malu kira. Tadi bang, yang saya geli makan dia jam 4 nyampe di mari nih. Ah. Pas begitu dangdut istirahat, saya kan pulang loh. Ah. Kata dia, kan saya bawa motor FU 4 tak. Iya, 4 tak tuh. 4 tak. 4 tak. Kata dia begitu saya nyebrang jembatan, hai cowokku datang kata dia. Seolah-olah kata gue dia mau jemput dia. Kata dia mau jemput dulu. Lalu bawa aja udah. Saya mau bawa tadinya bang sama yang motor FU 4 tak. Nah sekarang begini. Lo tahu di hutan rimba itu. Sampai hutan Garut. Sampai hutan Garut. Sampai ke Tanjabrang lagi ke Majalengka. Ke Majalengka. Nah, perbuatan rampok, begal, perkosa, nah, perbuatan kita. Abang kan tahu. Berapa banyak korban kita yang kita perkosa berikut si Rukiah. Tapi dia mah nggak ambil nggak. Dia makan obat bius. Sekarang kita uang udah ada buat makan kita. Nah, kita naik ke darat. Maksud abang? Ke kota, kita cari duit. Tuh. Tepat sasaran abang malam ini. Arjun datang ke rumah tangga saya. Hanya keluarnya duit. Uang yang dia bicarakan masalahnya dia belum megang duit. Saya bilang, John, gua bisa cari duit berdua tanpa Bang Bose. Tapi apa kata Bang Bose? Makanya saya ajak kemari. Abang kebenaran ngajak nyari duit. Kapan waktu kita berangkat? Sekarang kita berangkat. Jun, ini hari kita berangkat. Ayo. Cari duit. Ayo. Ayo. Baik. Saya iring, saya punya anak buah. Berangkat ke kota untuk mencari. Iya. Saya Rogaya. Siapa? Rogaya, Bang. Rokia. Orang-orang manggil saya, nama saya Rogaya. Oh, Rogaya. Kira Rokia. Rokia siapa, Bang? Hah? Rokia. Lu tanya Bang Acip no. Pakai koyok panas amat ini. Panas, kata buru-buru keluar. Aduh, panas pengen buka. Aduh, saya bingung sama penyakit saya, Bang. Bingung kenapa? Kepala saya keras, Bang. Penyakit apa, Bang? Kepala keras. Iya, perut saya lembek. Mana kaki ini ngenyot melulu, nggak nauin nih kaki. Aduh. Kenapa? Kebanyakan. Kebanyakan apa? Orang saya dulu diperkosa. Diperkosa? Iya, 3 orang yang perkosa saya. Udah diperkosa, nggak minta tolong? Atau enak sih. Aduh. Yang berasa mah itu yang namanya. Yang namanya. Aduh. Amat. Bukan, kalau yang namanya si Arjun mah jauh aja, yang si Ceple tuh. Itu yang berasa. Nggak berasa yang si Ceple mah. Itu yang bose, yang si bose. Aduh, apa mentok deh. Aduh, kata saya udah terus. Makanya kebanyakan sakit saya ini. Belum mamsir. Dulu mah saya cakep, makanya diperkosa juga. Sekarang mah saya tuh udah pada kendor. Diceritain. Mana hidup di hutan saya ini. Nah iya ini. Aduh. Saya punya abang, Bang Kilap. Dia mau pulang takut dia mau juara. Sekarang udah jadi haji. Tapi takut saya pulang, saya udah nggak suci lagi. Aku bilangin barangkali ada jalan keluarnya. Pengen dipakai lagi kali. Pengen diperkosa lagi kali ini saya. Ini ditadah aja mah tukang keromong mah. Ini mah saya sakit mau beneran, Pak. Dulu mah saya ketemu sama Bang Bose di hutan. Waktu sekolah kan saya tuh ya pada camping tuh Bang ya, pada kemah, iya ketemu dia itu. Saya ketelimbang, teman saya udah pada pulang, saya masih di situ-situ aja, saya ngomel-ngomel monyet Bang. Nyasar ya? Nyasar, makanya saya diperkosa juga. Udah diperkosa masih ditinggal, terus saya kebingungan sendiri. Perut saya melendung, beranak saya dewekan, saya gencet aja di pun kayu keluar tuh si Jaka. Jadi sekarang punya anak? Punya anak saya satu. Waduh. Kalau nanyain bapaknya saya bingung, orang bertiga yang perkosa saya. Tambahin satu lagi. Mau emang ayo. No amsir, no, bukan bohong. Ayo sini. Saya mau dikerjain mau aja lah. Sama Amsir mah nggak atret lagi dia. Orang udah kelamaan saya ini dipakai-pakai, dianggurin aja. Jaka, Kak, Jaka. Ya. Ngapa lu Romana ngeliat gua kayak musuh? Kan jalannya begitu. Kudu ngerumah saja Kak, hidup di hutan mah. Biarin kita nggak kenal ono, nggak kenal ini juga. Ya. Apa aja, ya, ayo, jatuh. Ih, anak rada elor nih. Ini yang diperkosa bertiga ini dia jadi dia ini. Kalau enggak 180 ini mah kurang. Mama. Aduh, gua nggak boleh ngomong kuat, kalau kuat gua udah darah gua naik. Bu. Ah. Ibu sakit apa sih, Bu? Bingung sakit apa ini gua. Coba lu liatin. Nih darah gua keras nih, pala. Jaka malu, Bu. Malu kenapa? Tadi Jaka jalan ke kampung Alang ditanyain. Tanyain sama siapa toh? Jaka lu mau kemana katanya? Iya. Mau cari obat. Iya, nyari obat. Emang kenapa? Ibu saya sakit. Emang bapak lu kemana? Saya ditanyain bapak, Bu. Om bilangin umroh gitu. Tahu umroh? Jaka bingung, Bu. Sebenarnya Jaka punya bapak apa enggak sih, Bu? Udah jangan nanyain bapak lah. Ati di mana-mana juga, Bu, saya lihat orang ada bapaknya goncengan sama anaknya, masa saya sendirian aja. Atau ibu ya bapak juga, ini sama. Bu, saya kasihan dengan penyakit ibu. Kita hidup di tengah hutan cuma berdua, Bu. Sebenarnya ibu sakit apa sih, Bu? Sakit mah udah lama. Baru ini nih ngerasain gua jalan juga uyak ayu. Nganggang rasanya jalan, Jaka nggak tahu ini penyakit apa ini. Bu, maafkan Jaka selama ini, Bu. Kalau Jaka tidak bisa membahagiakan ibu. Udah ibu menerima. Oh, Bisa-bisa ada di tengah hutan seperti ini, Bu? Apa yang terjadi, Bu? Begini Jaka, emang Jaka harus tahu. Saya harus tahu. Udah waktunya tahu. Betul, Bu. Ibu dulu kan sekolah. Ibu pernah sekolah? Kemah. Udah sama teman-teman ke hutan. Terus ke Telimbang. Ibu nyasar? Nyasar. Lalu saya bagaimana, Bu? Emang Telimbang sama nyasar lain? Nggak tahu saya, Bu. Jadi ya terus ketemu tuh sama si Bose, si Arjun, si Ceple. Dari ke sono dicegat, ke sini dicegat. Lalu? Ya udah dibetigain ibu. Ibu diperkosa? Diperkosa. Mengapa ibu diam saja, Bu? Itu enak ya, Kak. Lu belum tahu sih. Bu, enak diperkosa mah. Sebenarnya ibu punya keluarga apa enggak sih, Bu? Punya, kan lu punya encang. Saya punya saudara. Punya. Mengapa ibu kita tidak pulang saja, Bu? Takut encang lu galak. Bu, sekarang Jaka sudah besar, Bu. Seharusnya ibu ceritakan apa adanya tentang diri saya, Bu. Ya lu begitu dibetigain. Tapi yang berdua mah nggak ngerjain, yang satu itu ngerjain gua. Tapi Bu, kata dia sedikit-sedikit enak diterusin. Jadi lu Jaka, saya kasihan dengan kehidupan ibu, apalagi dengan penyakit yang tidak pernah sembuh. Maafkan Jaka kalau memang Jaka tidak bisa membahagiakan ibu. Udah seneng, alhamdulillah, lu udah besar, udah dewasa Jaka. Iya Bu. Bapak lu si Bose. Orang tua saya Bose. Iya. Tapi Bu, orang kampung mengatakan saya ini anak haram, Bu. Saya tidak mempunyai orang tua yang sah, Bu. Lah emang iya Jaka, kan gua nggak ditika, lu melojor. Bu, saya tidak menyalahkan ibu. Tapi hati gua sakit Jaka. Bu, lu harus balas dendam. Gua nggak mau dipaksa, gua diperkosa. Ibu harus melawan. Perkosa bukan kemauan gua Jaka. Ibu. Aduh sayang. Jaka harus kuat. Maafkan Jaka, Bu. Kalau memang Jaka belum bisa membahagiakan Ibu. Jaga diri Jaka baik-baik. Ibu mau kemana, Bu? Kalau Ibu nggak ada, cari si Bose. Bu, jangan berkata seperti itu, Bu. Sakit rasanya hati Ibu, nak. Kalau belum ketemu. Kelihatan Ibu udah jauh. Langit sama bumi jauh, nak. Ibu udah nggak kuat bawa penyakit. Ibu sesek napas. Ibu! Maafkan Jaka, Bu. Kalau selama ini Jaka tidak bisa berbuat apa-apa dengan penyakit Ibu. Tapi jangan tinggalkan Jaka hidup di hutan sendiri ya. Baik, saya urus dulu orang tua saya. Kesian dia. Waduh, ada yang meninggal, Dek. Ya, Pak. Meninggal. Tolongin saya, Pak. Saya hidup di hutan sendirian. Mudah innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Iya, Pak. Mudah-mudahan arwahnya diterima di sisi api neraka. Iya. Waduh, mati suri itu. Orang nyari kayu di hutan kali itu. Jangan bangun, Bu. Kalau Ibu bangun, saya bagaimana, Bu? Meskipun Ibu orang tua saya, seenggak-enggaknya, Bu, yang sabar ya, Bu. Aku kangen sama kilat anjing. Cepet emang ya. Saya kayak cakar kucing, Bang. Kagak ada pacul. Kasihan. Bu, tidaklah ada langkah seorang anak tanpa doa seorang ibu. Perkataan ibu sangat menyakitkan kepada saya, Bu. Semenjak remaja, batin ibu tersiksa dengan 3 orang. Bahkan diri saya pun dibuat malu sampai mengatakan bahwa saya disebut anak haram. Tapi ingatan saya, orang tua saya pernah bicara kepada saya bahwa ibu saya masih mempunyai saudara. Baik ini hari, sambil mencari, anggap aja itu pembunuh orang tua saya cari orang yang 3 dan juga saya cari keluarga saya ada di mana. Berangkat. Kata dia sama gua kuda lumping kali. Gua digerebek, kata dia sama gua maling motor kali. Jangan pada mesem lu. Gua tandangin satu-satu gempor lu. Gua udah sewot aja ngeliat tukang promo. Kenapa tukang promo disewot? Bonteng gua 4 beronjong nggak dibayar. Woi, bayar. Banyak utangnya nih anak. Waduh. Kemarin malam sama siapa kali gua ajak ngobrol. Jangan, saya mau punya tukang promo, kata dia gitu. Waduh, iya. Siapa itu? Nggak tahu, mukanya daun sirih sih ketemu urat. Laki apa perempuan? Perempuan. Wow. Rokia kali. Bu, si Rokia melulu dari tadi. Gua masih Badria. Adek kandungnya si Rokia. Gak biasa mah di depan amjada kali. Waduh. Tukang nendang mesemnya bagus kayak Pepsodent. Terima kasih Pak Angga. Moga sehat selalu, banyak rezeki. Ya, amin. Lu melohok aja dong lihat gua dok. Hah? Baru kenal gua ya? Wah, bukan. Ini tukang promo tadi ketunya tuh. 2 bungkus. Oh, 2 bungkus. Iya. Dari Pak Angga itu. Benar. Iya. Kawannya majikan gua. Nah, itu. Lu kenapa ngeliatin gua? Mau lu? Udah. Apa aja ditepok-tepok, nggak ada. Tapi gua kagak tega dong ngeliat tukang promo. Nggak tega bagaimana? Begitu gua tagih ke rumahnya. Iya. Gua intip. Motornya 1 hari lagi impas ditarik. Yeah. Tukang tariknya ada. Siapa? Ono tukang bohong. Yeah. Siapa? Tukang bohong. Ini pantesan tampangnya panjang dia mah. Encang gua itu. Oh iya, Cang Risit. Encang Hamsir. Oh. Rupanya saudara gua dong, begitu gua jujur sama gua. Iya. Gua tanya orang tua gua, saudara lu ada di Sinar Terang. Siapa? Ono Amsir tukang bohong. Sudah dari mana? Itu bapak kolot dia sama bapak kolot gua. Jadi sama-sama bapak kolot. Iya. Kemarin mah ketemu gua itu. Di mana? Itu di jembatan Pondok Jagung. Ngapain itu? Nggak tahu, bawa motor Ninja 4 tak. Waduh. Yang dibonceng bukannya orang. Apa? Anak tikus. Anak tikus dikarungin. Mau dioper kemana kali mah? Orderannya mah banyak itu. Iya nih. Nggak disangka tuh. Masihnya jagoan nangis. Si Gape! Jatah kali. Anak kampung Sukahati. Waduh. Kampung Sukahati. Iya. Desanya suka kamu. Kecamatannya suka galau. Terus kabupatennya kopi pahit. Belum dikudak. Belum dikudak dong. Punya ilmu gua dong biar begini gak bisa ngilang. Waduh, sakti. Sakti gua mah. Oh, bagaimana bisa ngilangnya itu? Kalau ada yang nagih utang gua ngilang. Yeah. Apalagi kalau tanggal muda. Gua nggak ada di rumah. Di mana? Di kolong jembatan adanya. Apa itu? Habis banyak orang daerah datang lagi. Yang udah gak udah motor gua ditarik. Kalau gua pikir dok. Iya. Hidup kalau sebatang kara. Waduh. Anggap aja biting nyelap di daun. Oh. Kenapa begitu ya? Iya, bapak kagak, emak kagak. Oh. Kebini-bini kagak, ramjata. Jadi angka 1. Jadi angka 1. Caca Handika. Caca Handika. Makan sendiri. Makan sendiri. Nyuci piring sendiri. Sendiri. Tidur sendiri. Bangun? Bangun mah berdua. Bangun berdua masih apa? Berdua kalau bangun mah. Oh. Tidur sendiri kalau bangun berdua. Sama siapa? Ini. Apa itu? Tangtolangan. Waduh. Hampir gua ngusur lagi malam kagak ada begitu. Kawinan bapak. Remnya pakem amat. Poe Selasa tabeja-beja. Iya bener ya, pakem ya remnya, kampusnya kali diganti si Yasin. Yang rajin Yasin mukul kendangnya lo, gua nggak cuma-cuma. Gua kasih bonus besok pagi lu Sin. Gua kasih bonus dok, bener. Pedal listrik bonusnya. Pantesan punya duit 300 nyelang cengah. Apa ramjada? Gua lagi jengkel aja sama tukang kendang. Kenapa emang? Jauh-jauh dari Tegal Angus datang ke rumah gua. Apa ya? Masa iya sepeda listrik gua ditawar 300? Boro-boro untung yang ada untung. Nyewatin jasa. Sekalinya nawar nyakitin ramjada. Oke, keno. Hah? Udah begitu kagak dikasih ngancem dong. Iya. Bagaimana ngancem? Ngancemnya? Iya. Bang, saya jauh bang dari Tegal Angus. Masa iya saya nawar 300 kagak dikasih? Kalau saya nawar 300 nggak dikasih, besok main lenong nggak saya gendangin. Jelek adat ketua. Bener. Serem juga tampang. Iya. Hatiku asal lembut benang sutra. Asik. Gua kasihan ngeliat anaknya ngerem bisa aja keluar air mata. Waduh. Terpaksa dong gua kasih tuh sepeda. Kasih? Iya gua kasih. Tapi bukan sepeda listrik yang gua kasih. Apa? Sepeda jengki. Iya sepeda zaman dulu. Iya. Yang setangnya kayak jepretan. Si Dodo senyum aja ngeliatin rokok nontot kali ini. Nih, tukang keromong bebisikan. Tukang keromong? Iya, bebisikan. Sampai noge nggak mau pagi sama gua. Sayur asem, berasem bako, mulut asem pengen ngerokok katanya tuh. No, isep no pukulan bohong. No. Jadi kehidupan gua sekarang kalau ketemu kawan dipanggilnya duren dimakan tok. Partinya tuh. Duda keren kantongnya. Oke. Iya. Tukang gendang mah duren sawit. Apa artinya lagi tuh? Duda keren banyak duit. Tukang gendang. Tukang gendang. Berkelas dia. Berkelas dia. Kalau tukang gambang mah beli duren pakai sendal jepit sama bini pulangnya ke Cibinong ke Jalan Trisakti. Apa artinya lagi? Duda keren matanya sipit, Bang Joni pimpinan Lenong, Anita Naga Sakti. Ada diajak lengkap amat. Iya, gua sampai ongap sih nyebut. Iya. Gua baranin dulu dong. Rezeki, iya. Kalian ambilin punya gua tuh. Aduh. Ya. Wah. Jadi kenangin. Gua biasa di Solo. Gua kantongin dulu lah. Gua mah kalau dititip sama tukang suling kagak bakalan aman. Yang udah kemarin tahu goreng gua habis makan kagak. Kantongin. Rezeki. Bener. Gua sebut nih orangnya. Sebut Anita. Anita. Iya. Lu tahu orang mana si Anita? Hah? Orang mana? Orang Swedia. Bukan. Dia orang Banjarmasin. Wah. Banjarmasin. Ikan bungel nih. Banjarmasin, lu tahu Banjarmasin? Di mana? Di itu deket Babakan Asem belok kiri. Aja. Itu baru masih Masin. Rokok gua yang sebungkus mana? Dilanjut lagi. Lanjut. Tukang keset. Kayak film India. Lu lihat tuh tampangnya. Iya. Dari depan. Benar. Kayak Sanjay itu. Sanjay itu. Dari depan. Dari depan, dari belakang. Kayak Sanjay kecebur. Apa ngeok? Katanya mau gua ayam mau dipotong kali. Lu mau? Beda sama tukang suling mah. Kenapa? Duren dimakan kata. Artinya lagi. Duda keren, palanya botak. Awas. Apa? Bayaran lu udah gue pegang. Bayaran gua? Dari kemarin lu bayaran gua dipegang sama lu aja. Gua tahu lu. Diguntingin lu bayaran nih. Yang udah gak udah sampai di rumah gua jembreng gak ada separo bayaran. Lama-lama motor lu gua kempesin lu tuh. Emang gua bawa motor. Lu punya utang lu, tempo hari lu ngelas motor. Gua gak bawa motor gua. Hah? Gak bawa motor. Lu punya utang sama gua kagak inget. Lu dulu lu ngelas knalpot di bengkel gua kagak bayar. Jangan lu. Jadi keamanan gua. Oh, keamanan ya? Bukan keamanan proyek. Keamanan pabrik. Bukan. Oh, keamanan kampung. Bukan. Lah keamanan apa? Keamanan orang kaya. Oh, centeng. Centeng. Dulu mau orang buas. Perampokan, pembakaran, pembunuhan itu majikan gua yang punya kuasa. Sekarang mau udah insaf, palanya udah putih. Putih pergi haji. Iya, ke sono yang ngikutin yang 5. Oh, ini yang siapa itu? Majikan gua. Oh iya. Udah tahu namanya? Belum. Haji Kilap. Oh. Haji Kilap. Iya, Haji Kilap kenal. Hah? Iya, Haji Kilap. Haji Kilap. Iya. Kenal? Enggak. Enggak. Urat sampai merempeng-merempeng kata gua. Iya, kenal, kagak. Jawara dulunya mah. Apa? Gua dipercaya sama dia dong. Oh, iya. Iya, apapun bandanya tetap gua yang ngamanin. Oh, iya. Baik, satu ingatan, dua pikir. Belum tengok saya punya majikan, latih pendapat apa jadi. Tengok saya punya masjid. Jadi Cemplung. Nah, ya kene ta. Kata dia mah gua pacarnya kali. Itu lagi si Rokia. Entah tahu nama Andy lah rumah. Kaki gua pengen rentang sih. Dari Bapak Hajat. Kasih apa ini gua? Dok, kasih cangklong dok. Coba gua lihat. Ah, gua lihat. Enggak hilang ke sana mah. Enggak, giniin aja dah gini. Ya, bodo amat dah. Gua selipin biar ngadu sama cangklong gua. Caling tuh. Itu. Caling emang gua gajah. Bukan. Apaan? Itu cangklong mas. Ya cangklong ini. Taring itu taring. Taring apa? Taring monyet. Tidak. Ini rok monyet ada taringnya. Oh, bocah. Tuh dok, dikasih rokok juga. Iya nyet. Rokok di. Ay, aneh ada tetet dulu. Mau. Rokok satu. Nang. Banyak nih tukang keset nih. Tuh dari Neng Anita sama bosku yang dari Kampung Pisang. Alhamdulillah, wa syukurillah, wa nikmatilah, kantongilah biar penuh. Tetap melotot gak bakal gue bagi. Banyak rencana tuh. Makasih bang. Dasar temen dok, gua dikasih tepuk tuh. Apa ini kewaci? Gila gua nyisir. Tawa mulu si botak ternyata. Oh iya, ponakan gua melotot aja, kata dia mah muka gua permen karet. Nama lagi. Habis gua matiin lu. Nih punya siapa? Gua matiin tuh kangenan. Punya siapa? Ketawa lagi lu kayak udah. Ah. Woi, kaki gua jangan diikat, tolong. Apanya? Apa gedang saya dibawa-bawa? Gua kan nggak tahu gitu. Itu benangnya apa? Nggak dapat gua mulai salah. Cuma ngenang ke sulu tuh, aduh. Mana? Itu depan. Itu punya siapa? Oh, genang saya. Saya tahu itu genang kamu. Bawa ke sono. Bawa sendiri dong. Yang punya siapa? Caranya gua nggak tahu cara bawanya. Aduh, aduh, ayo. Gimana? Cuma lu aja PA yang bawa. Waduh, tuang kenang boleh gagah perkasa. Yelah kayak biji nangka. Nih, nincak bontotan. Aduh. Mang. Iya. Numpang informasi dulu, Mang. Oh iya, boleh. Lewat iya. Semet. Semet, iya semet, mau semot lah. Ada apa, Bang? Iya. Berita panggilan. Ya, berita panggilan. Teruntuk Mpok Nia. Mpok Nia, ditunggu Mpok Niu. Iya, Mpok Nia. Mpok Nia yang dari Selembaran Gang Telkom. Ah, Mpok Nia dari Selembaran Gang Telkom. Iya, ditunggu sama temennya. Ditunggu sama temennya. Mpok Sina. Mpok Sina. Di belakang panggung. Di belakang panggung Mpok Siti, Mpok Sina. Ya itu aja, Mang ya. Kalau ada bilangin, Mang. Ya, Mpok Sina ditunggu. Di Mpok Nia. Ya, Mpok Nia ditunggu sama Mpok Sina. Nah, itu yang bener. Ya, ditunggu di belakang, suruh tahu meresin Pak papan panggung ya. Nah, Mang ya, makasih Mang ya. Terima kasih juga. Iya, PA nih Mamang nih. Enggak PA, gua mah rada geblak doang. Tuh ketahuan PA bilang. Tuh doya, kita ucapin banyak terima kasih sama teman-teman, sama saudara yang telah ngasih gua duit di sini. Apa dong? Sehat dong. Iya. Biar cepet gede ya dong, jangan main jablay. Si ponakan gue salamannya mah beneran. Tar dulu nggak ngonggok mulu lu. Berapa duit si Wira ini? Ya 2.500. Wira, oh si Wira sebenarnya ponakan rencana. Ustaz. Iya, ini atau Ustaz ya ngebagi masa yang ngebagi incinya 2.500. Ya makasih Wira, gua doakan alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatilah, tetap gua pengen gua kantongin lah. Buat mungkin bayar yayasan besok 40.000. Iya dong, kita ucapin aduh ini cangklong, aduh sama cangklong lagi lah. Terus itu hilang cangklong gua. Iya dok, sebenarnya mah gua lagi bingung dok. Iya bingungnya gua. Bingung kenapa? Nih kan gua lagi ikut nih, lagi kerja. Cangklong lu gede ya? Siapa? Kerja gua sama Bapak Haji Kilap. Haji Kilap? Iya dok. Kenapa nggak bilang dari tadi? Iya, nggak ada kenal dok. Enggak. Bocah. Nggak kenal ketawa, nggak ada. Gua cakar mati lu. Masuk nyakar. Iya monyet. Nih gua dok. Iya. Gua kan lagi kerja sama Bapak Haji Kilap. Sama Pak Haji. Iya, sama Pak Haji Kilap. Nih Pak Haji dulu mau buset jago pilih tanding. Pak Haji tuh. Ya Pak Haji nih. Siapa yang nggak kenal Pak Haji Kilap? Pak Haji. Pak Haji nih. Orang buas. Pak Haji. Pak Haji. Orang ternama. Pak Haji. Pak Haji. Tapi kalau gua pikir-pikir, Pak Haji tuh. Nih Pak Haji nih. Walaupun orangnya begitu, Pak Haji. Nih Pak Haji nih. Hatinya benar lembut dok. Pak Haji. Nih, Pak Botak nih. Haji Kilap botak. Nih yang ngotak mah pala lu lah. Untung aja dok. Iya. Gua kerja di sini nggak sendiri. Berdua sama teman gua. Siapa? Dia dari Bombay. Turunan India gua bawa ke sini. Ntar gua panggil dulu lah. Panggil. Nih gangsing nih. Panggil. Iya panggil. Melal. Yeay. Nih ke sini nih. Acele. Acang mata lu soek. Oh, acele kia mau menel menel pecek lele pakai jahile. Nah, ini dia PA ini. Bapak Hajat, Bunda Marsini, Bunda Marsini, iya Bunda Marsini. Hey, goyang Bunda Marsini. Keteni setia, ila juara. Bunda Marsini, Bapak Hajat, Bunda Marsini lagi nyawer, tambahin dong. Bunda Marsini yang punya pohon duit. Ini setia, ila juara, hari tujuh tiga nene, mirip ila juara, hari tujuh tiga nene. Kabar kabut kaget naik kaget nih. Gini, mere man. Sukriya, Sukriya, Bunda Kartini, Sukriya, Sukriya. Bunda Kartini, Sukriya, Sukriya. Apanya lu? Bunda Kartini, Sukriya, Sukriya. Emang Bunda Marsini suaminya si Sukriya? Sukriya, Sukriya, terima kasih le, terima kasih. Ngomong aja terima kasih, jangan bawa si Sukriya. Liki yang menang dari India liki pecak lele pakai jahe le. Ini enakan pakai Ajinomoto nih. Apaan lu? Aja marah-marah liki kamu tanya liki aja liki aja. Gua yang mau marah emang ketahuan Bunda Marsini yang nyawer. Iya Sukriya, saya bilang si Sukriya nggak ikut anaknya mencret. Dasar bencong gila. Oh nih Muhammad liki cupeki liki le. Tuh emang di India ada cupeki. Baru nemu gua sama orang India pakai tumpaki. Itu re. Bapak Hajat liki he, aja liki Bapak Hajat. No si Rukiat dia kagak lapakan aja lagi. Ih kayak orang. Oh, nih Muhammad lagi. Si Rukiah bukan si Muhammad. Ulu ucapin. Aja liki le. Ah, banyak terima kasih. Oh, aja liki he. Oh, jangan pakai liki gua gamparin mati lu. Marah liki he. Gua nggak marah he, gua nggak sewot he. Sama liki. Oh, tidak. Macam-macam. Oh, Sukriya, Sukriya, Bunda Marsini Sukriya. Jangan bawa si Sukriya mulu, gua cekek nih anak nih. Iya kan lagunya kan lagu India le. Lu ngomong aja terima kasih gitu, gua nggak dengarnya ribet. Atur nuhun Bunda Marsini yang telah mengasih. Apaan Artur nuhun? Atuh kan orang Bandung. Ya Bandung kemana? Kesini aja lu nyasar. Orang Bandung. Sombong lo orangnya mas. Kalau orang India orang Bandung kesini aja nyasar. Atuh ketahuan main di sini ke kuburan lo. Atuh lu katanya nggak. Nih besok lu katanya ngobel katanya jangan ke kuburan. Ngobel main godok lu. Ngobel. Orang ngobel emang gua jablay. Nih lu kalau pulang ntar jangan ke kuburan lo, lu disangka burung goak lu. Masa? Itu iyalah. Orang cantik kayak begini. Cantik kayak gimana kayak burung goak begitu. Lu tahu burung goak yang tinggalnya di tempat gelap terus kalau jam 3 bunyi. Wah! Lu ditembak orang mati lu. Biarin burung ini yang ditembak mah gua mah kagak. Atau itu buset. Aduh, segala ada kunjungannya. Bukan kunjung, antina. Baru kali ini gua mah nggak ada sinyal. Baru kali ini nemu bencong pakai sinyal. Bocah. Ini sinyalnya lemot yang begini ngot. Makanya ya gila. Kalau bukan teman gua tuker nama kerompongan lu. Iya yang ngajojing gue yang ngapa-ngapain. Apaan? Jangan culak-colok. Aduh lu. Lu diapain lu orang? Pengen diajojing nih. Lu ngajojing dia. Dia yang ngajarin gue yang ngelepot. Siap. Gue pengen sih. Ntar oke lu kagak ada bukaan mulu lagi. Kan kemarin udah gue kasih kunci gembok. Gue ngikutin ternyata. Lu dia pungut benang, gue aturan gue mau kemana lagi lu. Salah bubut menyan gua tuh ngebubut yang kecil gua naik meletakkan dia. Itu orang habis diapain itu? Apanya? Sampai berantakan begitu bawahnya? Tahu, keteladang becak. Kalau kerja jangan bawa-bawa cewek, kerja yang benar. Gua nggak pernah bawa cewek, dia aja ke sini-sini. Wah, wah. Enong belum mulai dia udah di sono. Kata dia boleh. Tinggal bini gua melotot aja. Besok di sono. Si Wawan geblak lagi. Reneng. Oh, batal soek lah. Itu si Wawannya kenapa orang dibawa-bawa lagi? Itu kan korban Mamang. Sekarang udah begitu ditinggal. Itu bukan salah aku. Itu salah dia kencing nungging. Jangan ketawa gua sampai. Karena barotak. Udah, jangan ngebahas begitu. Memang dia nggak tanggung jawab. Buktinya saya 7 tahun nggak main-main nih gara-gara dia. Diapain? Gila lagi bencong gila. Dia nggak melenung, kalau gua mah nggak melenung-melenung. Hei, bagaimana mau main? Punya lu sama punya gua dan punya lu. Celaya punya gua tolong. Kemarin berdarah kata gua men gitu bukan men itu gua kecolok pagar. Sore. Apa lagi itu? Belotot-belotot. Atau orang ada matanya. Pembantu tolol. Ih, yang tolol mah bukan saya, yang tolol mah kuda. Kenapa? Kuda mah tolol, gede-gede nggak pakai celana. Kasih Rocky aja. Terus kalau nggak mau bidang tolol, nggak punya otak gitu? Yang nggak punya otak mah gayung. Kenapa gayung? Gayung mah nggak punya otak, dia suruh ngirim sama air panas juga mau saja. Kalau saya menehi Muhammad. Kalau dibilangin ngebolak-balikin aja. Kalau nggak dibolak-balik mah nggak enak. Mamang, ini urusin pacarnya, Mang. Kalau ada majikan tuh hormat, Kak. Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Ini dia bencong gila. Apa? Oh, pantesan semangat ya. Oh. Rupanya di depan ada pemandangan. Apa perut gua meletik begini? Le, kuatkanlah imanmu, Le. Masalah iman jangan ditanya. Nih, imanku kuat. Bagus. Nih, temanku ngamuk mulu. Apa? Si Rocky ya si celananya tuh. Teman yang mana? Ah. Teman yang mana? Kamu nanya. Teman yang mana? Coba tanya teman yang mana? Itu yang dalam cangcut. Datang-datang ngomel melulu. Ya jelas ngomel. Kerja nggak benar, bukannya bersih-bersih. Mana lagi nih? Di apa? Rambut udah kayak masuk ke sepiteng begitu. Ini ayam negeri baru netes. Kenapa lu nggak dikurungin? Besok gua bikinin pagar 3 meter. Suruh ngisi kolam bukannya diisi air, mana tidur di situ. Kan saya ngisi dari jam 7 sampai jam 9. Terus kenapa malah tidur di dalam kolam? Atuh iya katanya Nel, katanya tuh kolam bersihin, saya lap pakai anduk airnya dibuang. Terus saya ngeringkuk di kolam. Coba tuh, kayak begitu pembantu. Mau ke mana? El pakai B? Di Bang Rizal. Bapak Kalebe mau kemana? Bapak Kalebe. Itu. Matanya suar nih anak nih. Sama. Dede lato-lato datang. Dari mana kamu, Dede? Bangun tidur. Kenapa mukamu pucat? Kamu lagi batak. Apa? Kenapa nggak dipakein pempes tadi? Hah? Udah gua salinin 3,5 meter pempes. Kamu dari mana, Dede? Capek aku ngurusin kamu. Kerja kamu begini mulu kayak dia nih, orang mana? Kenapa? Kenapa gua dibawa-bawa? Hah? Kenapa? Nggak pernah pakai pempes. Nggak pernah pakai pempes. Nggak pernah pakai juga lu naksir sama gue ya? Sorry, gua naksir sama lu, pantat lu aja hitam sebelah. Ay. Memangnya lu suka ngintip sih, dia suka ngintip. Sembarangan. Dibilang pantat gue hitam sebelah. Emang pernah ngeliat? Merasa nggak pantat hitam sebelah? Ya enggak lah. Nggak merasa? Enggak. Jangan marah. Kalau nggak percaya buka aja sih. Ini buka. Biar jelas, Le, biar jelas. Bukannya kerja yang bener, Mamang tuh berdua saya yang gaji. Loh. Samse. Ngomong apa kamu? Saya ngaji. Jangan sampai gua sebet-sebet telangkakanmu. Hei, jadi bukan sebet juga, sobek. Iya benar, sobek benar. Kalau gua belum sobek. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Rasulillah. Tawasalna bibisillah wa bil hadi yang salawatan dia Pak Haji kayak cecak makan apu. Gue pengen nangis sih, tolong. Lagi pada apa di luar? Lagi salawatan Pak Haji. Ya Rabbi bil Mustafa. Bukan begitu tolong. Balik makosidana. Saya Pak Haji. Ya Rabbi bil Mustafa. Balik makosidana. Banyak selawat. Banyak selawat. Kalau mati nggak mau dibakar. Iya Pak Haji. Anakku. Ya bapakku. Anakku, bapakku ini bencongku. Bapakku. Jangan panggil bapak. Ini malam gue pengen ketawa sama lu rendah. Abi. Abi, Abi. Abi dari mana lu? Abi. Panggil Romo. Pang Romo ini pang nomor. Kayak wong Jawa pengen Romo. Iya Pak. Lagi pada ngobrol apa lu sama si ubul-ubul ele-ele? Gila, nama gua diketeng. Lagi ngajarin salawat. Lagi nanya sama anak Pak Haji. Apa dia udah belajar ngaji, apa belum begitu. Apaan Bapak? Tadi ngengkit begini-begini Pak. Siapa dientit? Nih dia Pak Haji dientit, tapi dianya dia mulu. Jangan. Enggak bohong Pak Haji. Fitnah. Jangan suka nyolong-corong. Enggak ada colong-corong, adanya gayung. Ini anak majikan. Iya Pak Haji. Anak ini bar pendidikan. Bar pendidikan. Kesonanya bar birbur. Berpendidikan. Yang satu Lola. Iya. Yang satu si Dede. Si Dede. Lola lurusan apa Pak Haji? Ini udah 13 pesantren dilewatin. Tuh, 13 pesantren dilewatin. Pesantren mana-mana itu? Pesantren Cituis. Cituis. Kalijodo. Kalijodo. Dadap. Gili piring. Itu mah bukan pesantren. Itu mah tempat ngejarumin itu, nggak ngebenerin jarum jam. Oh. Iya Pak Haji, saya percaya sama Pak Haji. Lu tahu kekayaan ada sama gua. Betul Pak Haji. Gua mah nggak bisa ngomong halus sebab bekas juara. Tuh emang orang jago jangankan tuh. Siapa tuh Bapak Haji tuh? Tuh Bapak. Kalau saya mah duitnya aja nggak apa-apa. Oh, iya. Terima kasih. Iya. Alhamdulillah, rabbil alamin. Doain. Oh iya. Kalian juga kita alhamdulillah. Kasihan deh lo. Makasih alhamdulillah wa syukurillah. Ah. Dede kutub robani alali pirsah madani. Allah Allah. Said Semuhidin Abdul Qadir Jailani. Allah. 200 aja salawatan. Hasan Husain wal Fatimah. Fatimah mana? Rasulullah. Banyak selawat. Banyak selawatan. Kalau pengen mati buru-buru loh. Iya. Banyak selawatan kalau matinya nggak dibakar lu. Lumayan 200 sama rokok 2 bungkus. Mari Bapak Haji. Mari Bapak Haji. Dari siapa itu Bapak Haji? Ini dari Pak Angga. Iya, terima kasih Pak Angga. Sama dari Bapak Mas Kani, juru tulis dari Surya Bahari. Oh iya, kita ucapin banyak terima kasih. Ya jauh dia dari Surya Bahari kemari pengen ngeliat kita. Benar. Pak Angga jauh dari Tanjung Pasir Papojo. Tanjung Pasir Papojo. Terima kasih Pak Angga. Saking cintanya sama kesenian Betawi. Betul Pak Haji. Dia sempet-sempetin waktunya kemari. Bagus Pak Haji. Yang penting kita doakan biar dia sehat selalu. Ya Pak Haji ya. Air mata gua pengen banget. Gua mikirin adek gua si Rogaya. Kenapa si Rogaya? Oh di depan. Oh si Rokia. Adek gua si Rokia. Iya Pak Haji, kenapa si Rogaya? 30 tahun yang lalu nggak pernah lagi datang ke rumah gua. Emang nggak pernah di EWA? Di EWA. Di WA. Lu rencana ngomong kelebihan. Di kobel, mulai jangan di WE. Bukan teblosan tolong. Ya. Gara-gara si Rokia sih itu yang gambarnya nongol. Apa udah datang keamanan gua? Saya pikir dia masih sibuk Pak Haji. Oh. Mungkin dia lagi di perjalanan apa gimana, saya juga nggak tahu Pak Haji. Semalam gua ngimpiin adek gua. Wah, Pak, catat pasangin di Singapura kalau nggak di Hong Kong. Udah nggak ada sekarang mah. Berisik lu bencong lah. Waktu malam Jumat Kliwon. Iya Pak Haji. Gua ngimpi angin besar, hujan besar datang dari sebelah utara. Oh, jali-jali jalan kaki itu mah. Terus jali-jali jalan kaki. Iya. Mungkin gua bakal ada musibah atau apa nggak tahu. Iya, kalau minta-minta mah jangan sampai ke situ Pak Haji. Iya namanya mimpi mah mungkin kembang tidur begitu aja Pak Haji. Mana si Rokaya nggak punya belah KTP? Apaan itu belah KTP? Iya, yang kartu tanda penduduk. Oh, KTP. KTP. Iya. Ngapain lagi tukang cilok bolak-balik mulu? Orang lagi kompromi bolak-balik mulu. Kalau ada tamu lu bilangin gua lagi nggak hafal. Iya, siap Pak Haji. Kutu-kutu bro Bali, palali pisan madani. Allah, Allah. Said Muhyiddin Abdul Qadir Jailani. Allah. Kutu-kutu bro Bani sama Dani dua bungkus. Siapa lagi tukang cilok? Entar dulu, wah melulu. Masa iya begini apa? Baru belum. Pecendeng. Majikan angin gua. Siapa le? Tahu gua bingung ngomong apa kali. Siapa? Pecenteng kayak orang kesini. Oh, pecenteng baru gaceng. Oh, pecenteng baru dateng. Ada apa pecenteng? Perkosa apa pakai gagang pacul? Aji ada rumah. Ngomong apa? Tahu gua juga bingung. Ada Pak Haji, ada. Lagi itu lagi nari. Atau dia muter mulu kayak kelecer. Nih, maaf sekali lagi Pak Centeng. Tadi Pak Haji nanyain Pak Centeng. Nanyain gua? Iya. Lu bilang kemana? Kata saya mungkin dia lagi repot begitu Pak. Lu kenapa nggak telepon? Saya nggak telepon, tapi tadinya mau telepon terus si si Dede nongol. Tuh, Dede nangis aja udah kangen katanya sama Pak Centeng. Kaget. Kata gua bini muda gua maranin. Ono di bawah. Siapa? Si Rokia. Si Badria. Jangan suka begitu. Itu kan bekas mantan, ya kan? Ya ilah. Ya. Lola lola. Lola lola. Lola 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 to. Ini ada Pak Centeng. Ini Pak Centeng. Oh. Assalamualaikum Bang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itu bahasa yang Abdul. Lu nggak tahu Abdul. Saya kenapa lama lu nggak nggak sampai kemari? Macet di Kalibaru. Macet di Kalibaru, saya muter lewat Eretan, Gang Macan, saya gara-gara ada dangdut family jadi macet. Oh iya, banyak penggemar. Pas sampai di jalanan ketemu dia nih kupingnya caplang nih. Kalau ada halangan, ada berita yang kurang bagus, ya. Cepat lu kasih kabar. Jangan sampai lu sebagai pegawai gua ada kesakitan, gua diem aja. Sebab orang yang kagak tahu boleh kagak tahu. Iya benar. Siapa itu? Coba, ada tamu yang menjual emas kali. Atuh boleh, kenapa gua yang dipukul bukannya dia? Siapa itu? Kalau pukul Neng, tahu. Barangkali kenal sama anak muda itu. Kayaknya saya nggak kenal. Oh. Apa? Pacar kamu ya? Aku tidak punya pacar. Oh, kau pendusta. Ya ilah, kagak kena mata gua. Mama, ini udah. Siapa ini? Woi, itu bukan ludah. Itu tahala. Jangan jorok, jangan jorok. Boleh, tangan itu. Boleh ngeces, jorok. Lu mah kebiasaan dibonceng sama gua ngeces. Jorok dah ngirim jadah kali mah. Sampai tangan-tangan penuh lihat ludahnya. Iya, kemarin mah kupingnya meleleh. Kenapa? Kau dari mata. Kau dari mata. Oh, dari mana? Ya. Oh, saya tanya. Semenel? Ya. Permisi, Bang. Abang. Aku bukan abangmu. Aku tidak punya adik seperti kamu. Kini aku datang. Kayak Rhoma Irama aja. Siapa, Le? Tahu dia datang abang. Ya, barangkali ada kandung lu. Oh, dia bapaknya lain, mana lain. Oh. Nggak boleh, jangan galak. Ada apa? Saya numpang ditanya. Belum. Boleh, pengen ditanya tuh. Tanya. Kalau mau numpang tanya. Rasain tuh. Makan, Le. Makan dari jempol kaki. Telan. Telan, lu mah biasa telan rambutan. Awas keces, gua gamparin lu. Jangan lama-lama, selama nama gua lah, takut ketularan alergi. Kalau mau masuk sama orang, rumah orang harus mengucapkan salam. Assalamualaikum. Gitu. Oke, boleh kompromi pulang, oke, naik Uber. Naik Uber, orang yang naik lu yang ngubur-ngubur. Udah sama iyanya sama dia sama berdua. Nggak mau. Permisi. Dari tadi misi dulu. Urusan batin lagi itu mah. Iya. Tanya. Oh, itu siapa, Tong? Permisi, Pak. Oh, iya, gua bukannya guru lu panggil Bapak. Saya numpang nanya. Ah, benar kalau begitu. Nah, begitu. Apakah betul ini rumahnya Pak Haji Kilap? Yeah, betul. Benar. Dari mana, Tong? Oh, saya dari pegunungan. Pegunungan? Iya. Oh, pegunungan nggak ada kampungnya. Kampung apa? Gunungnya gunung kampung apa? Cina. Saya juga kagak tahu, Bang. Kampung saya apa nggak tahu. Ini anak bloon, ini anak gede-gede nggak tahu kampung. Pulang lagi tanya sono, kampungnya kampung apa? Tanya. Ya, dulu kan saya tinggalnya di hutan. Oh, punya KTP lo? Tuh, kalau KTP punya nggak? KTP punya? Kagak. Dari pegunungan kemari jalan kaki. Udah kata iya. Belum makan belum? Belum. Sungguh kasih. Belum minum? Belum. Silakan minum. Mana airnya? Belum dikasih. Iya, belum dikasih. Orang suruh minum air comberan. Ini siapa, Bang? Oh, ini. Iya, lu segala nanyain dia ini siapa. Jangan lama-lama. Kalau selaman yang bener jamin betot aja. Iya, Bang. Saya pengen tahu, Bang, ini rumahnya siapa? Iya, ini rumah Haji Kilap. Nah, di situ nanyain Haji Kilap sebagai apa? Saudaranya. Dulu orang tua saya pernah bilang. Mau kerja? Waktu orang tua saya masih hidup. Orang tua yang perempuan? Yang perempuan. Oh, bilang. Iya. Nah, oh, yang siapa lu nama lu? Nama saya Jaka. Nama lu Jaka? Oh, Jaka. Jaka. Bukan, nama saya Jaka. Jaka doang. Oh, Jaka doang. Oh, Jaka doang. Oh, jadi ibu lu dulu pernah berkata, Suruh datang ke rumah Haji Kilap. Iya, ini Iya. nggak pakai doang, Pak. Oh. Jaka aja. Oh iya, jadi nggak pakai doang enggak? Enggak. Jadi jaka. Ini ngomong, Ya, terus? Susah amat ngomong-ngomong. Iya Bapak. terus. Hai. Ngomong yang benar, Pak. Kayak saya masih bujangan, saya nggak bisa dipanggil bapak. Oh, Dek. Iya, Dek. Untuk Pak Tenteng ngomong apa tadi barusan? Dia nanya Iya. nama saya. Siapa? Saya Jaka. Oh, Jaka. Saya bilang Jaka doang. Aku Jaka aja, jangan pakai doang. Jadi doang jangan dibawa-bawa. Tuh, Pak Haji ada yang nanya Pak Haji. Bang, ini ada yang nanya ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apakah betul ini Pak Haji Kilap? Betul. Bukan, mimpi lu. Saya Cang. Dipanggil Encang. Yang mana ini? Pak Haji, apa urusannya sama dia, Pak Haji? Nggak tahu. Encang lu. Si Gopar. Apaan? Tang, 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 tang. Ini ada gak nih lu yang manggil Encang nih ke dia, pantes nih. Saudara lu, Leng. Iya dia Pak mah. Haji, saya juga nggak tahu. Saudara lu, Teng. Bukan. Kau nih anak Jelasin dulu, Bang. dari pegunungan. Cang. Panjang ceritanya, Cang. Jangan pandang-pandang, kasihan orang. Enak aja. Duduk, duduk. Duduk sambil minum. Duduk, duduk, duduk. Bapak, aduh, Pak Haji, matanya jangan gede-gede. Siapa nama lu? Saya Jaka, Cang. Orang mana? Saya dari pegunungan. Ngapain lu kemari-mari? Asal dia. Saya ada pesan dari orang tua, Cang. Ada di mana? Oh, dia mesen apa? Nasi goreng? Ini anak numpang makan lagi aja ini. Enggak, Cang, enggak. Mana beras mahal lagi. Jangan begitu, Pak. Saya datang ke sini ada ceritanya, Cang. Mengapa saya langsung panggil Encang kepada Encang Kilap? Dulu waktu orang tua saya masih hidup. Dulu, Cang. Dulu. Terus. Jelaskan ya. Ya, Cang, jangan melotot begitu, Cang. Saya jadi... Yang mana orang nggak sewot? Tahu kagak asal usul datang manggil Encang? Dari mana mau kemana? Apa asalnya? Mulanya bagaimana? Dulu. Iya, Cang, dulu. Waktu orang tua saya masih hidup, dia pernah berkata, Cang. Iya. Cang, Jaka. Oh, nama lu sih. Nama saya Jaka. Wah, tukang sepiteng. Lu Jaka tukang sepiteng? Bukan, Cang. Waktu orang tua saya pernah hidup, dia pernah berkata, Tong Jaka, sebelum ibu meninggal, tolong cari saudara ibu yang bernama Kilap. Kata ibu lu? Kata ibu saya. Dulu. Dulu kau sih. Namanya siapa ibunya? Encang nggak tahu orang tua saya siapa? Belum tahu karena dia pergi dulu. Katakan siapa nama ibumu? Waktu itu orang tua saya pernah camping ke tengah hutan. 20 tahun yang lalu. 20 tahun yang dulu. Aku. Jangan kebanyakan dulu pegang. Jadi pas orang tua saya camping di tengah hutan dia kesasar. Oh. Kebanyakan makan rambutan kali di hutan. Tidak, Cang. Akhirnya dia, ibu saya diperkosa. Apa? Apa yang diperkosa? Diperkosa? Apa yang diperkosa? Gua belum tahu siapa yang diperkosa. Siapa yang diperkosa? Ibu saya sudah meninggal Itu sekarang. dulu kali. Urusannya apa? Namanya siapa? Sama Haji urusannya apa? Urusannya apa? Katanya istrimu yang diperkosa. Encang kakaknya ibu saya. Nama ibu lu siapa? Rogaya, Cang. Apa? Woi, boleh sawan orang lu. Kau ngeces lagi. Jadi lu anak si Rogaya? Iya, Cang. Waduh, dewa. Ketawa, bego. Orang mau nangis ditanya nggak jadi kan? Jadi orang tua lu nama si Rogaya? Betul, Cang. Nggak salah? Nggak salah, Cang. 20 tahun yang lalu. Dulu. Aku ditinggal sama adikku bernama. Ya, itu mau kemana itu Pak Haji itu? Ih, terkejeblos lagi. Ilah. Kosono-sono. Jadi sekarang mana ibu lu? Diperkosa. Ibu saya diperkosa. Jaga. Ye, pakai kesempetan rem jaga. Orang main bakuk aja. Gua juga yang keamanan nggak pernah ngebekuk. Loncong nih anak. Manjak. Kelihatan putih apa emang manjak makasih. Terima kasih Bapak Dewan Cecep. Dewan Cecep tuh dia baru ngeliat. Atau ke situ mah saudara lu, darah daging lu toh. Jadi orang tua lu sekarang gimana? Udah meninggal, Cak. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Iya. Cang, enggak, gua mau rajungan. Jadi sekarang ibumu sudah warahu. Di mana itu ibu lu pusaranya? Tahu lu pusara? Tahu. Itu yang menyungkul. Itu mah kuburan. Pusara mah di sini nih. Iya, Cang. Iya. Sebelum ibu saya meninggal telah berpesan. Oh, nasi goreng. Bukan. Kata ibu, balaskan dendam rasa sakit hati ibu dikarenakan sudah diperkosa. Apa dia tahu ibu lu yang memperkosa dia? Tahu, Cang. Emang emang adek gua merada jablay juga. Bukan, Cang. Karena dia tersesat di hutan, Cang. Diajarin suruh ngaji, ke guru ngaji bukan ngaji nonton wayang kulit. Itu ibu saya bukan jablay, Cang. Lu kagak tahu ujung cerita kesana kesononya nih. Wah lu. Iya, Cang. Dulu jaka doang. Kalau lu malah kecil kencing aja belum lempeng. Dulu. Sekarang mau udah lempeng. Waktu Jepang nyampe, gua udah pada gede. Iya. Nggak tahu Jepang nyampe. Nggak tahu, Cang. Gua mau udah kuat mikul padi 2 bondo. Tuh. 2 bondo apa, Cang? Jaka keponaanku. Bukan ponaan. Iya. Ponakan. Oh, gua bahasa Padang. Keponaanku Jaka. Iya, Cang. Apa pesan orang tua lu? Sebelum meninggal orang tua saya berpesan, tolong sampaikan rasa sakit hati ibu dan temukanlah keluarga dari ibu, yaitu Bapak Kilap katanya. Sini Jaka, nanti kalau lu mau pergi dikasih dulu ilmu sama Wah Haji. Le, sakit kepala Pak Haji kalau mau tandat lu. Ini kalau didonor tes darahnya ini sama sama gua. Oh, sama. Bismillahirrahmanirrahim. Ikutin Pak Haji. Enggak, ntar dulu bego. Bismillah, apa lupa gua bentar. Keponaan sial, keponaan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Cecak putih minta madu. Cecak putih minta madu. Kebo bule gupak di sawah. Ah ngepiur. Ah ngepiur. Oh itu jampe kejagoan. Bukan buat bikin tape. Sehingga mau mertua gua tukang tape. Gua dengerin aja lagi berdoa. Ya, saya suruh balas dendam tuh buat bikin tape. Orang balas dendam kagak bikin tape. Bikin tape. Iya, tape keras kayak singkong keras begitu, empuk gara-gara doa itu. Jadi dia minta gulanya sama cecak putih rupanya. Kasihan. Ayo deh, iya hiji. Ayo deh. Ini gua tempelin kebo kulit kebo drago tuh. Ini hebat ini. Lu tahu kebo kulit drago? Nggak tahu Pak Haji. Yang gupak di sawah mati. Jadi gua copotin kulitnya doang. Oh begitu. Gua mau tempelin di pundak dia. Awas lu jangan di situ keserang. Minggir! Minggir. Minggir kata gua ke sana. Gua kesurupan enggak ini? Dapat Pak Haji dapat 400 remjana suaranya cempreng. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Aing nyaho asal ni musi. Aing nyaho asal ni musi. Tulang tonggong jeung hemperu. Udah dah sampai di situ ya. Ih, itu jampe apa ngebagi perut nasi kan? Udah tong. Segitu juga jampe orang tua memanjur. Pagi si Gopar, pagi. Si Gopar. Astagfirullahaladzim. Mana si centeng? Lu antar ponakan gua. Iya. Cari siapa yang memperkosa adikku. Bose. Bose. Bose CP sama si Arjun. Bertiga. Bertiga. Waduh pada lambeng dah adek gua. Justru saya bingung kan orang tua saya siapa, Cak? Orang tua lu nggak ada, jadi lu anak horom. Anak horom. Rasa malu saya, Cak, orang-orang mengatakan saya ini anak haram. Tapi lu jangan melototin gua. Gua jauh. Kalau ngomong nggak keras nggak kedengeran, Cak. Iya. Begini. Iya, Cak. Lu cari itu di mana si Bose? Anjing. Yang sebagai kepala penjahat, ikutin dia, Le. Kemana, Pak? Ikutin dia. Oh, saya ikutin dia. Ini keponakanku. Saya kawal juga nih. Kawal, Teng. Oh iya. Gua takut dia kecubit kulit ke bawah daging. Iya, betul. Kalau dia sampai dijatuhin sama si Bose nih, yang malu tua bangka. Nih, lu bawa batu gencet gua. Batu gencet aja. Iya. Susah dong. Hati-hati di jalan. Le, ayo kita berangkat, Le. Ya, Pak Haji, ya berangkat dulu ya. Nah, ntar si bule nyusul. Ya. Assalamualaikum, Cang. Waalaikumsalam. Pak Haji, saya pamitan. Hati-hati. Ya, nggak usah. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Nggak usah dikasih batu gencet juga nggak apa-apa. Iya. Punya Pak Haji mah kecil yang kadang tukang koromong. Iya. Assalamualaikum, Pak Haji. Saya mau nganter si Jaka. Iya. Hati-hati, Le. Permisi. Ingat Sinodaya. Lola. Baba ini lagi ketimpa musibah. Keponakan Baba lagi dapat kebahayaan. Adik Baba udah nggak tahu di mana kuburnya. Mari kita bacain tahlil karena dia nggak ada yang nolong. Ayo nong kita masuk menel gendeng gua torek. Tunggu di mana untungnya gua. Janda 30 tahun nggak laku-laku. Bingung jadi janda. Kesel jadi janda. Udah tua jadi janda. Bingung jadi janda. Ya, gue perkosa bunting lu. Oh, laki gue itu. Makan janda lah, punya laki meribet. Punya laki nonton lenong pengen netek dulu. Bagi-bagi marah-marah. Gua datang bulan pengen, apa gimana? Aku emang gua lagi motor dipakai terus. Punya anak. Apa dong, ngeliatin gua demen nih, sorry. Sama janda. Sama janda 2000 ayu, goceng ayu ya. Apa lo? Kenapa? Aduh, ngeliatin gua. Siapa yang ngeliatin abang? Mana abang? Ada perempuan abang. Aduh gua. Perempuan mana kondenya? Ini. Yang racun. Emang gua burung pisang. Mana kaki kanan semua. Emang gua burung blako. Ini cakepnya. Perempuan emang? Iya. No, perempuan no, yang nonton masih banyak. No. Iya. Dadanya nonjol dua. Ini mah kempes bagaimana disebut perempuan? Ya, ada yang nonjol pengen nete, gua turun ke bawah. Huak sini done. Di bawah. Iya. Oh, ada tiga itu. Lagi lebih satu. Lebihnya panjang amat. Dukunya bego bukannya potong. Ada sih nggak? Aduh mati lu yang motong. Sebenarnya siapa ini? Mas Saman dong gua. Oh, Mas Saman ya? Iya. Ih, Mak matanya ada empat ya? Mana mata? Itu. Bukannya mata. Apa? Lato-lato. Jadi ini Mas Saman? Iya dong. Coba ada pesan. Iya nggak bolong nih. Emang kok kuntilanak gua? Dodo mas. Ini dong gua punya anak. Siapa punya anak? Gua. Beranaknya dari mana? Dari sini, masih bebokong. Dari mana? Nih. Kan nggak ada jalan airnya. Ini apa? Pentil. Mau motor Vespa. Anak gua dong. Punya anak? Oh, cakep-cakep anak. Oh. Ibu duit rumah gua mah. Alhamdulillah do ya. Iya. 2000 tuh gua kumpulin banyak. Pokoknya besok Senin ya dah si rintik. Ada lagi. 4000. Sampai pagi lah punya gua pegel kali ya. 6000. Tubuh duit rumah gua ya, Dok. 5000. Lumayan. Alhamdulillah do ya. Rezeki mah ya do ya. Iya benar. Heeh. Enak. Nih dok. Kenapa? Anak gua, oh cakep-cakep. Punya anak berapa? 4. Anak 4? Iya. Tuh. Goceng nih mah. Iya. Ya, pagi mah pinggang gua pegel, percaya lah. Apa-apa pegel gua layanin. Iya. Apa cuma pegel gua ya? Tuh. Mana nggak ada. Nih dok. Iya. Anak gua 4. 4? Iya. Cakep. Iya. Yang pertama si Desi. Laki perempuan? Perempuan penyanyi organ. Waduh. Oh, nyanyinya 3 kali nyanyi lagunya keong racun lu. Banyak selera. Iya anak Solo. Organ si Nyamer kali Maya. Kemarin dong nyanyi di lapangan. Iya. Pas nyanyi orang pada lari semua. Aku pengen lihat dia nyanyi. Bukan dong. Apa? Gas meledak tolong. Aduh dia lari, gue ikut lari sama juga. Aduh gue demen otomatis gue di panggung ya. Gue lari. Tuh yang kedua. Yang kedua. Si Rintik. Laki. Perempuan stres dok. Ih dia cakonan gak makan kue dok. Habis makannya? Nyobain bangku 4. Kalau gitu maling juga. Tuh yang ketiga. Ketiga siapa? Si Lilis. Lilis? Iya. Laki ya? Perempuan. Oh yang kurus ya? Gemuk dong kude. Oh. Yang ketiga. Yang ketiga si Lilis. Yang keempat. Yang keempat. Si nama gue lupa tuh anaknya bontot. Si Siri Rahayu. Siri Rahayu. Perempuan semua 4. Oh. Kalau punya. Jadi emak anaknya berapa? Oh iya. Oh, waduh. Iya. Punya laki mah boro megang goceng. Alhamdulillah ya dok. Besok gua dagang kuaci lah. Kalang kuaci satunya gua jualnya 60.000 sama gua. Waduh, itu mulut melancip amat. Emang gua bawa ayam. Alhamdulillah do ya. Iya. Kita doain yang ngasih duit sepanjang umur banyak rezeki do ya. Jadi anak emak 4. 4. Nah itu si Bewok anak siapa? Ih, bukan. Bukan ya? Ih, si Bewok. Bukan cuma ada matanya jireng tolol. Si Bewok beli bu mampus dah. Kenapa? Atuh mata ke sono jalan ke sono. Atuh gua. Kata kalau Bewok kemana mata mau ke sono jalan mau ke sono. Atuh gua ngikutin dia. Oh. Rawalele. Rawalele. Iya kampung Rawalele. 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 Lele. Rawalele. Bang dari mana? Rawalele. Alhamdulillah do ya. Kasih apa? Rokok dok. Rokok apa? Kamu duit tuh goceng. Waduh, banyak juga ya. Alhamdulillah dok. Beliin kain putih tuh. Ya emang gua mati. Sudah. Buat baju, buat bikin celana. Oh iya. Dan bapak Hangga. Iya. Baju Rutuli Hangga belum nyampe kemarin. Oh. Ada dok dia mendekat rumah gua. Emang tadi juga orang-orang iya nanyain mak iya. Udah datang mas Saman. Udah disiapin mak. Udah duit dok. Bensin mah kereta. Aduh. Emang gua ayam negeri udah bakar. Oh. Tuh menuntun anak gitu. Terima kasih. Ini kuaci enteng-enteng berat tak ada banyak ini. Mana? Oh naik tuh. Naik sini. Bebas sawan mak jangan deket. Aduh. Terima kasih Neng Arsi, tuh yang kecil namanya Arsi. Hah? Arsi. Anak si mama itu. Bukan tolol. Terima kasih Neng Asri. Gua ke sini malu, main di sini ada besan gua. Besan gua nyengir. Atau besan jauh-jauh nonton di. Iya hobi dia mah, Dodo. Pesan gua mah hobi. Saya mau udah tahu. Dodo. Tuh. Oh. Berapa duit, Mak? Hah? 50. 50. Iya. Buat tahlilan tuh besok. Iya dong, gua di masih hidup gua tolong deh. Yongsong nih. Mak, besan mak namanya si Umi ya? Tolong anak gua Umi mah geblak. Dok, lu ngeliat anak gua nggak, Dok? Siapa? Si Rintik. Kenapa? Si Ronto, si Rintik. Dia mah dia belanja, belanja nih. Belanja TV yang ada sesoboknya. Sesobok? Iya, yang bakal TV. Yang buat nyala itu? Iya. Bukan sesobok. Siapa, Dok? Tombong. Merah, tolong. Tombong, tombong. Ini kampung dia nih. Aduh. Bingung. Mau ngapain sih? Mana si Rintik. Nah, emang pemain apa? Di belanja dong, biasanya mah udah pulang belum. Biasanya mah MMS dong. Si Rintik sekolah nggak? Ah, sekolah. Oh. Sekolah Senin, Selasa, Rabu, Kamis, diambil. Jadi mau dipanggil? Mana tiap hari ya sama yang rokok nggak ada duitnya, nggak ada. Kesel main. Oh. Ini mau ngapain? Tapi si Rintik. Udah dah, panggil mulu dah. Aku madep ke sono aja. Aduh, pintunya bersih aja. Jadi memanggil si Rintik. Iya. Belum. Tik. Aduh, dalam amat. Tik. Tangan liwat. Mirip emang. Kedebak. Ini kayak babi. Kedebak pantatnya. Tarik. Tarik. Nenek-nenek diterajang babi. Ma. Oh. Ma. Oh. Ma. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Emak gua ada nggak ya? Mak. Iya. Iya mama udah nggak ada di dunia. Emak, saya pulang mak, bukain pintu. Proek. Masa pintu suaranya proek sih? Emang kalau pintu tiang bambu suaranya proek? Kalau siang kayu? Brokbok. Masa ada pintu suaranya begitu? Ini emak. Dari tadi juga emak berdiri aja. Emak? Neng, siapa? Saya mah nyariin di pasar. Nyari emak di pasar? Iya. Iya, orang mah habis dari pasar. Alah, emang emak dari pasar? Atuh mah saya mah anak belanja emak. Terus? Beli sayur, beli kangkung, cesi, bayam. Tapi emak nggak beli kol. Nggak beli apa? Kol. Aduh mak, di pasar rame sekali dah mak. Yang sepi mah kuburan. Saya mah nyariin mak di Indomaret nggak ada. Nyariin mak di Indomaret. Habis di pangkalan beca. Oh, yang kemarin mak ngambil yayasan nggak beli beca satu. Malu besan tolong di dalam. Siapa nggak beca koes? Mak jual aja mak buat hari Senin itu beca. Buat abok lu. Ih, punya laki mah mendingin tukang beca mah turunannya senang ya mak ya. Atuh iya turunan senang tukang beca mah. Kalau ada tanjakan ngap ngap ngap. Ya pulang buat abok. Oke. Bang salahnya Bang Dodo bingung kalau kagak punya laki ya. Oh, emang kenapa? Kan laki saya mati. Weh, gua kampar lu. Siapa lakinya? Ah, emang kagak tahu laki saya. Ini ada siapa lakinya? Ah, iya, emang laki saya siapa? Kan emak saya. Oh iya. Orang kalau mantu mati doain. Ah, iya doain. Iya, gua bingung dulu apa ini lu. Lah tuh emak. Ini ada nih, ini lakinya nih. Katanya emaknya. Mama ngakunya laki, bingung laki saya. Laki dia, mah tukang becak, si Uta namanya si Uta. Woi, malu tolong deh. Kenapa lu? Masih ya kentut keluar orok. Saya bingung sama emak, nggak kaya-kaya emak dari dulu kita. Emak ngepet kan jadi babi emak. Meneng lu gedean tolol. Nah kalau saya kecepet kontol kuda. Mama begitu ngelagin anak mulu. Nanya lu tolol. Atau mendingan orang tolol makan di warteg kagak bayar. Keseringan sama juga digebugin. Mama. Mau merah-merah kontol. Dan apa malu kontol kuda? Nggak boleh di sini banyak santri. Nggak boleh mas, ini ustadz mulu nggak boleh ngomong jorok. Santri di sini mah. Banyak santri. Emang kuda ada banyak? Ada kontol ya. Roma yang nyuputin. Gua suruh megang. Udah lah, apa mah? Sama anak suka bercanda aja. Ajar sama anak mah bagaimana caranya? Kontol kuda. Orang sakit tapi kontol kuda. Ya. Enteng amat itu, Mak. Ih, enteng amat. Makannya apa, Mak? Kok makan kerupuk? Kekuatan si Indik ya. Tapi kok sundur ke sono. Aduh, badannya masih sehat, Mak. Pan umur kita baru 15 tahun, dokter. Mama, si Desi ngembel, Mak. Iya, si Desi ngembel. Si Rintik mah nggak takut orang. Nggak takut saya, Mak. Orang dia bilang sama saya sih. Bilang apa, Dok? Gua mah nggak takut sama siapa juga. Iya. Emang kenapa? Orang emak saya emang tukang telur sih. Telur beca. Tuh, si Desi ngembel lah. Udah kaya sekarang emak. Alhamdulillah, Dok. Iya. Piarannya juga banyak. Banyak, Dok. Piaran apa, Bang Dada? Ayam. Jagoan. Yang ditanya banyak emang ayam. Oh iya, itu kurungannya kenapa dibawa-bawa? Iya, kata apa kayak gue nerima aja tolol. Ini orang stres ini. Tuh, halo. Halo, siapa sih? Siapa ya? Siapa ya? Ini saya mas emaknya. Saya pabrik tahu. Ih, salah. Kok gua nggak pabrik tahu? Halo? Iya, halo. Halo? Halo. Ya halo, halo. Saya lagi nonton bola. Kenapa nonton bola? Bukan nonton bola, nonton bola sekalian. Ih, nonton bola. Itu yang ngomongnya orang cadel, Mak. Orang nonton bola, dia nonton bola. Si Desi ya suaranya. Oh, si Desi. Kan gua main ini HP jadul yang HP Nokia. Siapa itu, Pak? Setan alam. Anak balon. Ya enggak gua tanya, ngomong siapa kamu siapa? Apa pakai ketawa? Halo. Suaranya medru. Ada apa Pak Hajat? Oh Pak Hajat ngebel. Pak Hajat, lenong udah dibayar belum? Kan udah habis. Habis. Gua bilang dari menggerib, gua pulang udah habis. Ada apa manggil-manggil Neng aja? Bodo amat. Emang gua pikirin anak renjadah aja. Anak sial. Nggak tahu diuntung punya anak. Bagaimana gua hormatnya sama anak? Hah? Lu lahir, gua yang ngurusin. Kesono gua yang ngurusin, giliran gua kesusahan dan nulung. Kemana aja lu emang? Hah? Sial. Jadah lu. Nyewotin gua anak nih. Bacotnya mulutnya kecil. Makanin mujair mulut sampai kecil. Mau apa lo, remjadah lo, sial lo, anjing lo, babi lo, kuda lo. Nggak tahu malu lo. Malu apa? Ya? Nggak malu apa? Malu apa? Maluan. Maluan. Malu apa? Setara orang malu menghadap ke kidul aja. Itu kemarin. Kemarin itu. Tua-tua tidur di motor. Iya. Tahu ada banci lagi nongkrong kencing. Kepala banci kekencingan. Tolol ini nenek-nenek mati kagak mama mati aja. Nih dok kalau mati emak gua lo galiin kuburnya ya 100 meter dalamnya. Beliin kain putih tengah meter bungkus saya palanya udah. Nyumpain emak mati aja, kalau emak mati saya sama siapa? Udah lu sama gua mau demen yang gemuk-gemuk. Sebab gua mau dikerjain mau, ngerjain mau gua mah. Sial lu. Gua ngeliat gua muka lu. Punya malu gua jadi dongdot sekarang kekeringan. Diusir mulu. Blegong ngampanin petua lu, remjadah lu ngambil yayasan bayar kagak mau. Besok desi cair. Kurang hati mah nggak bakal mah cair. Apa yang mau tunggu 5 bulan juga. Bacotnya remeh. Itu mah kalau ada orang hajat buru-buru nyari pisau. Itu nggak bantuin tai beliin, ini ngebikinin ikan. Ntar desi enak tainya. Dipepes taruhin salam. Madayan tai ikan mak. Aduh doyan. No apa aja lagi mepes tainya mak. Enak tolong. Enak. Jorok loyan tai pahajat. Tai pahajat dipepes loyan. Bener-bener jorok sebenarnya. Mama turunan babi kelima. Dok, berani lu 75 sama gua. Emang gua ayam kalkun. Gua pebar mata sih. Jadah bertemen sama dia, ke gua susah. Diam lu mah. Lebaran gua cariin kagak ada lu. Ngapain? Potong sama gua. Ma, tolongin apa? Mama mah diam aja. Gua kali enggak dia. Lagi gua kali lu. Gua tadi pengen ngerokok, aduh. Tadi udah dibawain. Udah tua-tua manjak sembari nyolong, sembari manjak. Orang mah kalau rokok temen hilang, gua bilang. Aduh. Tahu-tahu dia yang ngambil dok. Ada jatuh. Waduh, pantes nenek ngelepus saya. Barang gua raba rokok gua kagak ada. Emangnya mau pesta lagi ya? Wah, najis gua. Nyari-nyari mau udah 2 bulan. Ngedudukin nih ditaklor. Kalau ngedudukin sama saya mah bu, jangan ngedudukin sama dia bu, 700 bu. Hujan merebetnya 2 malam. Ada lagi lo hajat lo. Ada lepek bu pulang ke rumah. Malu kalau orang alam. Lu jampe apa itu yang dibaca bu? Atau jampe pelet dibacain kanjeng hajat. Katanya yang datang banci melulu. Katanya mau manggil Lenong sih. Ya, nah najis manjak ini dia. Udah nih, gua bayar tuh. Ini malah sama temen. Amplop lima tebal. Sial, bakal gua mau dipisahin 20.000 ribuan melulu. Gua buang duit saya. Penjadah. Omelin, teteh, omelin. Bantu sih sama orang tua mah, dia mau pesta. Ya, gua kondangan pego dipulangin 20. Sial kan. Penjadah. Gua sumpahin mancing kepiting nggak dapat-dapat. Jangan begitu sih sama orang tua mah. Agak, gua mah udah putus sama dia. Patah arang. Bawain sih ikan yang gede-gede. Iya. Ngutang gobleng, ngutang nangka segala papaya ke rumah dia. Rabu. Terima kasih Desi. Waduh, apa melas gua hati gua. Orang tuh bayar kayak separuh kayak apa. Bagusnya gua suruh ngutang pisang kagak mau kesempatan. Lebih parah gua aturan mah. Dia yang hajat gua yang ditangkap. Ditangkap jadi banci sih enak, pulang lagi. Itu kalau ditanya, menolongin orang ditangkap. Pisang pengen 3 kintal. Konangan kakak hajatan remjadah. Anda tamunya lurah melulu dilihat. Ya, lurah mana? Lurah yang udah lurah lama pada kondangan. Gua Desi, undangan 6 karung, gua taruh di perapatan Kampung Melayu sekarung. Di Tanjung Pasir perapatan sekarung. Barang dibaca, waduh diringin sama nggak sanggup. Jarang mulangin dong, dia mah kalau kondangan. Najis saya gua ke dia. Ini udah remjada di malu gua tolol. Lu ngebayar lenong nggak ada empang ya? Gue mau bayar rumah temen kalau dibayar 200 kagak sanggup gue. Dok, gue yang mantak melas mah dok. Iya. Gue pakai sepatu bleng nyemir rumah dia. Sekarang mah dok ngelenong, jangan pakai sepatu kalau ke rumah dia dok. Kenapa emang? Sayang-sayangin semir, 20.000 dok ke rumah dia. Ya sih, gue ini utang gue ngelumbuk. Atuh gak ada ya empang, gak ada empang emak lewer mas. Udah ketemu sudah, udah ketemu. Makanya dia ke daerah sini kemaluan. Nggak kondangan. Ketemu. Kondangan mau bawa penci segede apa, naik ojek segala. Ada pakai jendek turunin. Baru kata pakai di pesaman pencinya mau kena enteng. Barang dituang teh ada sekitar setengah mah. Penci mau gede. Lari ke jur tulis, deh tulisnya 20 mah. Mati kagak mau, mati gua bungkus palanya doang. Orang kemaluan mah ketara jalannya gitu. Kasihan mah diomelin mulu. Iring-iringan mah gua naik motor gua kabokin. Motor zaman dulu yang ngebul mesti dipakai aja. Gua bawa bangkis mulu ngiringin. Ada yang suruh nyelam kagak mau tolol. Mak, ah. Motor mah kentut mulu mah ya. Udah nggak ada baunya begitu. Ada lu suruh nyelam nggak mau. Ya. Kalau tukar minyak palingnya 2 botol. Kemaluan. Belaka jatuh. Besok Senin lo berasa lo. Ngambil 4 juta 2 tahun nggak impas-impas. Boleh jadi asal ada tukang yayasan lari. Pajaknya MS. Iya boleh jadi lagi. Sekarang kan diperkecil cobaan. Diperkecil. Berarti Desi keluarga sampurna ya? Ya, surga apa? Mati gua uyuan keluar dari perutnya. Pantes gua di dalam perut dia nggak betah. Mak, perut mah ngelekap mah. Nggak pabrik. Beranak-beranak mah saya. Ini mah makan goreng jengkol saya beranak. Kedorong kali mah hawa jengkol mah ya. Mamang saya dibuntingin berapa bulan, Mak? 6. Udah mesti saya mah ya. Kenapa teteh? Ngomel melulu. Ini lagi teteh. Emang gua orang Bayur panggil teteh. Ini apa tante? Gua biasa. Gua geli. Ternyata ke gua geli lu sial ketawa mulu. Diomongin nggak mau. Udah lebaran ngemaluin ke Amir. Apa? Itu sedekah, sekolah bagetas, reginang, sekolah apa. Ya sih emang malu ini ngajak kue banyak. Dia mau beli sedekah, dipakai sedekah lagi. Ini kalau ngomong suka benernya anak. Reginang, bagetas, bageplak, sekolah dodol apa. Lu kok pengen kecing duluan, istirahat lah. Pengen kecing. Loh, lo kalau lebaran ke rumah dia dong. Repot lo makan kue lo. Dia mana sedekah kagak diundang nggak datang lah. Begitu juga udah dakmin juga ya. Ma mendingan ini mau jadi amil pengkuan mak. Ngurusin orang mati pengkuan mak. Tadi mati ada yang mandi. Gua mah kalau mati gua mah nggak mau pin. Lah, gua lemparin ke kali. Enggak, gua nggak mau pendam di tengah. Mendingan di pinggir. Di pinggir ada mobil, tolong. Iya, itu sekali mendem nggak hidup lagi. Saya mau malaikat gua udah kenal. Aduh, lagu orangnya mah. Bisa setiap hari nonggeng, kayak emang ketu nonggeng. Lu sakit mah tulung. Gimana gua lu sakit mau jeruk apel rumah. Jadi gua kalau lu ngomong bawa jeruk bawa apel. Jadan yang ada di meja rumah sakit gua habis mau babangusannya. Lihat yang sakit jeruk gua dimakan mulu. Itu lagi dokter, nggak kena. Yang sakit jangan makan jeruk. Dateng ini luak. Desi, ini jeruk manis sama dia. Boleh jadi kagak beli lu. Gua gak ngomong dong. Gua gara-gara dia nyabak ke rumah sakit baik gua. Ini kudu ditukar darah nih yang begini. Mau darah babi gitu. Ini laki lu yang namanya si Utama mati udah lama nggak babi. Woi, ada aja. Nggak mati lu dan nggak bohong lu. Emangnya kenapa teteh? Ngekalin di mobil tanah. Tabrak bacotnya nih di. Emang kalau dia mati, Amil dari jauh gue pesen. Amil, jangan baca usoli, bacanya remjadah setan. Tunggal malam melalaga orang melulu. Di sore mah. Lu bagaimana kok? Ketemu nih. Ya tukang becak sama tukang tape itu. Kemana Bang Dada? Ke dalam lagi ngakurin. Saya mah demam masih Desi ribut dulu kalau keluar. Bingung sama tuh sama Desi. Ma, mana ya? Ma. Esok gokong aja sih. Aduh lu, kayak orang gila, kayak dibopol, kayak anak bayi aja yang dibopol. Desi, gue pengen kencing Desi. Jangan ketawa mulu, gua geli. Lagi lu kayak orang dibopol bayinya kemarin. Atau gua masih cabak-cabaknya, gua taruh di pala. Dia sih kayak si manis jembatan angkel. Alah, nyukur ke dari gua tuh. Nyukur ngakunya 40.000, mangke goceng dia nyukur. Ya enggak, gua beli siletnya 1.000 lah. Tuh, lu tuh. Tuh, lu tuh. Kepala kayak melon. Udah mak, begitu aja udah. Hah? Nggak usah begitu. Begini? Iya. Kayak artis. Kayak pantat monyet. Hah? Salah gue nyuruh anak. Ada punya anak nih siapa gua? Apa nenek-nenek gawenya? Udah, nyuruh orang tua mah. Sekarang mah nenek-nenek gak bisa nulis, mak. Nulisnya? Itu kemarin mah nulis-nulis apa? Di buku, tangan itu mah. Oh, empang dijual, mak. Belum, lagi gusur belum. Enggak, lu mau ngejual empang rumah nggak kebenaran. Bajunya caplak sial. Gua ke rumahnya lagi nganyamin jala. Nggak nanyain apa-apa, nanyain rokok mulu. Lu aja udah sih. No, Dodo. Ngelawan lu ke gua. Dua raka lu. Mana yang mana? No, si Dodo no. Oh, ini si Dodo. Ya. Eh, torpedo. Dodo, torpedo. Mau apa? Minta lagu. Iya bakal bahagia lagu kali Dodo. Minta lagu. Minta lagu. Lagu apa? Kali Dodo. Ambil. Bang, ambilnya di mana, Bang? Lama amat, Teteh. Lagi ngomong. Lagu Bang Kali Dodo. Bisa nyanyinya. Ini namanya tukang jamblang. Nih, tukang gambang. Ini tukang kerudung. Tawa lagi lo. Lagu Kali Jodoh Bang, ntar mas saya nyanyi. Iya. Pukul bareng. Oh. Kali Jodoh. Iya. Kalau emaknya nyanyi, pukul bareng. Pukul bareng. Tuh dengerin tuh. Kalau emaknya nyanyi, pukul bareng. Ayo. Bisa nggak? Lagu Kali Jodoh. Iya. Ajarin dulu gampangnya. Nih, gampangnya. Dang dung ding dang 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 percep. Tuh. Oh gitu. Itu kecereknya. Jadi kalau menyanyi, iya. Gampangnya begitu. Dang dung ding dang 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 percep. Ya. Tipis. Ya. Iya. Ai, laju-laju nona perahu laju. Dung dang ding dang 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 percep. Gitu. Gampang dong, gampang. Lu nyanyi udah katanya gampang. Aduh, ngikutin mulut gua. Diajarinnya begitu. Aduh, gampang. Oh. Dang dong, deng, dang, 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 percet tuh. Gitu. Oh, satu-satu. Iya. Ya. Ini suling. Suling. Romong. Romong. Iya, dame mulu gua udah pegel. Satu-satu. Coba. Ai. Keramat apa hajat di Kali Angking. Iya. Ini umumnya. Ini sama. Ini kali mah. Iya, ini udah. Mama Cide, kenapa meninggalkan aku Cide? Yang enak dong. Yang enak. Dang dong deng breng. Jangan kayak Cina jota. Iya. Jadi bareng kalau menyanyi. Iya. Satu-satu memang gak enak. Ai. Duitnya mah habis mulu, banyak malam-malam. Ada nenek-nenek ngambil hiasannya sampai 4. 300 bayar hiasan terus. Jadi, tambahin mak besok mah jadi 3,5. Ada. Lu mau nyanyi tolol. Tandingan kali. Oh, what? Oh. Ini, goblok. Merinding. Oh. Ai, keramat apa Pak Hajut? Pak Hajatnya udah tidur. Di kali angkit. Lah nyanyi mak, katanya kalau menyanyi bareng. Woi, jangan nongkrong di situ, ntar tiga tumpuk. Enak dong. Oh, enak. Begini. 75, 75. Selesai, oi, oi, oi. Kena ember ini. Oh. 80, 80. Mie udah dibayar, Mak. Jangan lupa mau nggak bayar. Mimi lagi belum. Dari rumah banyak nggak bawa duit. Makan mie ngutang. Emang lu makan mie gue lu ngeliat emang. Tahun ini tahuan gua ngutang. Ketenget mau buang berloyok guys habis makan mie. Tengetin kok. Besok makanan mie mungkin aja ada dia nggak jadi lah. Nyebutin masa kolak telur apa? Nggak kagaras kali di rumah ini. Besok urusan dulu ya. Puyeng lagi kepala gua besok. Ai, keramat apa orang alang di kali angkit. Enakan nyanyi mau baca sih. Oh, gua mau baca ke pantat tuh pernah ngedes loh. Tuh 200 saya. Nggak dibagi yang mau gua loh. Bang Cimol tuh. Lu rasain ini dunia heratnya gua nggak. Ntar gua bagi cebanir, nggak ada. Pakai banyak mie gua tuh. Lihat aja gua makan mie siang. Nah, aku punya utang. Aduh lu nggak dapat ke sisi itu. Masih asot punya utang nggak bayar-bayar. Besok makan mie gua nyumput lah. Genteng ketutup beli rumah. Minjem duit bakal beli genteng. Lewer bacotnya. Nggak bohong lu udah tua-tua. Mati bikinin pete pantat. Aku. Gua nyampe kemana gua ya? Nyanyi lupa. Udah ngaplak aja. Jimat apa Bang Lawan pakai? Oh, Pak Haji udah pulang kali, Pak Haji Ali. Siang malam Pak Hajut. Jangan disorot, saya malah pesang pokoknya. Saya tangisi. Punya kamera. Ntar gua bagi goceng dia mah. Nggak dibagi juga lu rasain ya. Bang Cimol itu. Cuma dari siapa itu mah? Oh Bang Cimol. Ayo Bang Cimol, pungpung nenek-nenek masih hidup. Hai. Caprak. Pajak, pungpung nenek-nenek masih hidup. Udah nggak mau nemuin susah. Emang mas saya dibilangin mati mulu. Kalau Bang Cimol lompat, ayo kali goceng lagi malah. Udah bersih. Saya yang pegang. Yang matanya jeli jauh rumah. Ai, warung bingung Bang Dodo modalnya. Udah gitu doang. Iya, warung. Waduh, tim perubut ini. Ya. Nih, udah nih. Sekarang nih, lu pada bengong aja. Pak, ke pasar yuk. Oh, ke pasar. Iya, nyewa sepeda listrik. Oh iya, ya, yuk, ke pasar. Nggak pakai bensin. Iya, Pak. Habis di jalanan lu boleh sih. Ayo, kita aja. Ayo. Bentar, gua mau ke pasar, Tek. Di rumah gua kocik bodrek. Udah petang-petang di malam minggu. Banyak orang berkeliaran. Ya pasti banyak orang pada keluar. Banyak orang yang mau belanja bawa duit. Ayo, ayo, kita keluar. Jangan dipikirin sampai terlalu. Kalau jodoh ada kemana? Jalannya iya bener teh, kelamaan teh. Iya kelamaan, gua potong jalannya ke sawah. Jalannya lama teh. Desi, ada orang ikutin kita. Ditanya, ada cowok. Mak, lu kayak ini aja kan, cakep ya. Kayak apa? Kayak siapa? Permisi mak. Oh iya, dari band. Mak ada yang gaceng tuh. Gaceng, gaceng. Dateng terus. Saya mau nanya, Mak. Oh iya. Ini Mak dari mana mau kemana, Mak? Saya dari rumah mau jalan-jalan lihat pemandangan, sambil beli kopi saya, Mak. Itu siapa, Mak? Hah? Yang ini anak saya masih perawan. Oh. Perkenalkan, Bang. Saya gadis dari Tiongkok. Gadis? Tadi saya panggil abang kok bilang gadis. Saya dari Jepang baru pulang. Tak salah, apa sih? Ada apa sih? Suaranya berubah. Iya. Iya, mau nanya dari mana mau kemana, Dek? Hah? Dari mana mau kemana? Iya. Jadi gua jawabnya bingung. Pasar beli kopi, beli Pangka. Pasar, buka pangkalan Kampung Melayu. Kopi apa, Mak? Merek Cempaka. Oh, merek Cempaka ini sekalinya tuh serebang. Ini ngomong-ngomong siapa yang dua orang itu? Adek. Adek. Oh, adek. Sudikah kiranya kalau saya berkenalan dengan adeknya? Silakan. Pak, boleh saya kenalan? Boleh. Oh. Dari kebun lo nih setannya nih keluar. Yang kemarin mah 15 nawar saya mau diginiin, saya nggak mau. Apa? Nah itu dia mau diginiin. Di sembarangan. Tadi ngomong apa? Mau diginiin. Abang nggak inget. Iya, kemarin di kolong mobil kan? Kolong mobil? Iya. 15.000 mau diginiin, saya nggak mau. Iya, gue duitnya kurang. Habis dia maksa. Nggak disangka, centeng. Padahal mah 9.000 gue saya kerjain terus. 15 nggak mau, maunya 9.000. Iya. Ini ngomong-ngomong dari rumah. Iya, dari rumah. Mau ke pasar? Mau ke pasar. Lagian malam-malam nggak ada pasar yang buka. Wih, gampang kalau ada saya mah. Saya kedor. Siapa itu yang berdua? Hah? Itu yang berdua. Itu saya punya adik. Adik kandung? Iya. Kok cakep? Hah? Kok cakep? Iya, memang begitu cakep. Bapaknya Kenapa? Cakep. Oh. Kalau saya karena jelek, bapak saya orang Ambon. Iya. Ma udah pernah kawin sama orang Ambon, pan, Ma. Itu yang diginiin udah mau mati. Oh. Coba kenalan dah. Neng, siapa namanya, Nong? Nama saya Sri, Bang. Oh, Sri. Yang itu siapa? Ini empok saya. Oh, kepalanya tiga. Mana emang siapa? Tete. Hah? Tete. Oh, bukan pala. Tete. Oh. Tete, pala. Tolong hidup. Saya nanya dulu. Hai, Bung. Lu, Bung. Bung. Ini tangan mau kemana ini? Bung kemana? Ke sana ke sini. Iya. Ya, saya mau tanya, Bung. Boleh. Ibu. Ketemu. Habis? Aduh, Mak ya. Oh. Ini Mak? Iya. Oh, itu siapa? Ini anak saya. Oh, yang aduh kayak sawan peraket ya. Udah begini. Kok tumbuh rambutnya depan doang, pelanya botak? Boleh saya nanya dia? Boleh. Permisi, Bung. Kenapa sih? Ini. Alah, dia yang ngomong, penggang gue yang pegal. Makan ah. Bencong kakinya kan udah kayak obeng kembang. Ih, gue bakal gak sanggup. Kemarin mau dijangkek sama gua ya, begitu notok, dengkul begitu. Mak, kudu banyak. Kudu ada di belakang tuh. Bacotnya bau pesah. Oh, permisi, Ses. Hah? Nah. Panggil aja Bunda. Oh iya. Permisi, Bunda. Iya. Ada apa sih? Oh, Bunda makannya apa? Ya, kalau nggak dedak ya popan. Nama Bunda siapa? Nama saya kalau siang, iya, Minang. Kalau malam, Desi. Kerjaannya apa? Ya, kalau nggak ngangkutin batu, nggak gali sepiteng. Nggak ada pacaran hanya ke situ-situ. Nih, yang begini gua cari nih. Geli gua kalau pantes lihat ini kalau ditimbang gua nggak mau beli dia nih. Dagingnya. Ya kak, udah terusin. Kasih kesempatan saya bicara. Ih, silakan. Bagaimana mau silakan orang kita tuh di depan aja. Ih, awas ya. Enggak. Tangan lu main rusak. Ini namanya siapa? Desi. Desi. Iya. Mulut tuh cablak aja. dia aja nih. Setan! Maka, ayo lu. Maka, sekalian, telen. Dikeremus lu pala lu kurangnya lu. Ya, gila. Kata gue mah stroke beneran gitu. Ya, turunnya sendiri. Ih, kolokan jasa. Senjata. Ye, palanya ini. Gua kira setan kebon dulu. Tangan kaku minta turunin. Desi. Kerep. Ini salah pakai rambut. Nih, harusnya mah begini nih, dibalikin. Lu kayak Hongkong aja. Rambutnya bagus kayak huruf M. Hey. Hey. Bang, jangan suka nakut-nakutin orang, Bang. Lah, ini kan tempat umum, ngapain orang disuruh minggir? Siapa bilang gua nakut-nakutin orang? Iya, tapi kan cara abang bicaranya kasar. Tapi sebaliknya temen lu yang nakutin gua kayak setan. Ini siapa nih yang kayak nenek gayung? Oh, ini nenek-nenek. Woi, Le. Parah amat lu. Masa iya bencong diperkosa? Sampai impur si jalannya itu. Kira-kira lu, Le. Hei, Bung, gua mau tanya lu. Apa sempatnya lu menghalangi perbuatan gua? Gua mau cegat perempuan ini. Ini siapa nih? Oh, saya Jaka. Hah? Silakan ngomong. Saya Jaka, Pak. Nama lu Jaka? Nama saya Jaka. Waduh, Jun, yang kita hadapin ini Jaka Lana. Jaka Lana? Bukan Jaka Sembuh? Bukan. Nggak nyambung. Justru saya pengen tahu, ini abang berdua siapa namanya? Saya pengen tahu. Kalau misal kata tuh gua bawa perempuan dua, yang lain gua tinggal, gua kasih tahu nama gua. Oh, jadi maksud tujuan abang? Tujuan gua utama perempuan. Gua nggak perlu sama lu orang. Bang, lihat-lihat dulu yang namanya bawa perempuan tuh bukan zaman dulu, Bang. Ini zaman sekarang. Lah, apa bedanya zaman dulu sama zaman sekarang kalau gua bawa perempuan ini? Minggir, lu jangan ikut campur. Bang, satu langkah pun saya tidak akan minggir dari hadapan abang. Gua mau tanya, sebagai apa lu kak dengan perempuan ini? Apa hubungan dengan nenek-nenek gayung ini? Oh, saya memang belum ada hubungan dengan siapapun. Tapi kan yang jelas saya sudah berkenalan dengan dia, Pak. Baru pacar? Baru pacar. Kak, gua tanya sekali lagi. Sebelum janur kuning melengkung, baru pacar gampang yang masih gua ambil. Kalau lu mau tahu, nih, gua maceplek, Arjun. Mampus lu, Arjun. Ngapain? Maceplek. Siapa yang ngerintangin perbuatan gua akan gua bunuh mati nih hari. Lu bengong dan nama si capek. Lu minggir. Ada apa sih? Kenapa lu bengong? Pak Centeng. Setelah sekian lama saya mencari atas nama si Arjun dengan si Ceplek, saya tidak susah-susah untuk mencari. Jadi orang itu ternyata ada di hadapan saya. Ngapain dia nyariin kita? Saudara Ceplek, apakah saudara Ceplek ingat dengan seorang wanita yang di tengah hutan dalam keadaan camping saudara perkosa? Si Gerokaya namanya. Waduh, lupa-lupa ingat gua. Kita udah banyak memperkosa. Banyak. Udah bukannya satu orang lagi, bahkan 15 orang lebih yang gue perkosa. Tapi lu jangan pura-pura pilon. Seorang wanita yang cantik yang ada di tengah hutan yang lu perkosa dengan 3 orang. John, mancing kalau gitu nih anak. Memang benar. 20 tahun lamanya, ingat, gua memperkosa seorang gadis. Bahkan gadis itu gadis pelajar yang lagi camping di tengah hutan. Namanya Rogaya. Saudara, apa hubungannya lo? Kalau memang lu pengen tahu yang namanya Rogaya itu adalah ibu saya. Apa? Ah, nggak mungkin. Lu bohong. Saudara Ceplek, saya tidak menuntut pengakuan lu sebagai orang tua gua. Yang jelas sekarang sudah terbukti, lebih baik lu ikut gua ke kantor polisi. Kalau memang lu anak roga ya, apa buktinya? Hah? Apa buktinya? Lu pikir, lu jangan bisa omong di depan Selama 20 tahun gua ikutin sama orang tua gue yang bernama Rogaya. Jelas gua mengetahui. Lu tangkap anak muda ini. Ayo, tangkap. Lu ikut gua ke kantor polisi. Oh, gak bakalan gua ikut lu. Satu lagi peceteng. Jatah. Ikat ini orang. Bawa ke kantor polisi. Hadapin. Saya tidak sudi lagi melihat wajahnya. Saya tidak butuh pengakuan kamu sebagai orang tua. Iya. Ini hari gua nggak peduli. Saudara, lu mau anak si Roga, yang penting gua perlu perempuan ini. Rasa lu sakit hati gua. Silakan. Terhadap orang tua gua yang sudah meninggal, lu tahu. Lu lupakan rasa sakit hati lu di hadapan gua. Ayo. Ayo. Itu jaringannya. Nenek, pusing dulu. Lo bagaimana anak gua ngomong gua jadi? Jauh tidak mendudukin. Teman bapak. Gua aja. Gua bapak. Gua enggak peduli. Gua enggak butuh pengakuan. Gua bapak lu. Aku enggak. Hah? No, malu no. Ayo Kak ya. Ngaku, ono bapak lu, Iya. ono malu. Udah kita sama-sama. Ayo. Gua bapak lu, ono malu, kita pulang bareng ayo. Nggak sanggup jalan. Gua kantor polisi. Hah? Kantor polisi. Kak, semua ini emang salah gua Kak. Barusan gua telah berdosa sama lu Kak dan sama ibu lu. Lu banyak salah Kak. Lu terima gue ini sebagai bapak lu, jangan gue dibawa ke kantor polisi. Bagaimana gue mau nerima lu keadaan bapak gue sedangkan gue banyak malu dikatakan anak haram, lu tahu nggak? Jangan bilang lu anak haram nih, gue ngaku bapak lu Kak. Enggak. Di mana kuburan ibu lu? Gue nggak butuh pengakuan lu, lebih baik ke kantor gue polisi. Aduh Kak. Baiklah para hadirin sekalian, cukup kiranya cerita sampai di sini. Semoga tuan rumah sekeluarga selamat, penonton selamat, grup Sinar Terang selamat. Kami berhenti dengan hormat. Kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam merdeka.